Tov yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Oc, se haiz longx hnyouv nyei duqv buangh fin-saeng buangh laaix mbuo. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng oc laaix. Za'gengh gorqv-kaeqv fih hnangv nyei, za'gengh fin-saeng oc, a'hneiv zipv fin-saeng bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv buangh doic longx nyei haic fin-saeng aac. Longx nyei, jiex daaih norm leiz-baaix benx Gaeng-Tiuv Plorngc, Plorngc njiec ndiev, tov zuiz, njiec ndiev California saengv, mingh mangc dorn-hlo aengx caux jienv gu'nguaaz-fun wuov aengx mingh mangc deix jiu-baang lorz haic. Naaic piatv mv duqv caux mbuo, mv baac yie buatc mbuo orn-lorqc gau. Buatc mbuo koi domh zuangx wuic, koi ndau wuov dienx taaih buangv 30 hnyangx nyei wuic haic, korv-fiqv haic mv duqv caux mbuo yiem wuov. Fin-saeng gorngv Gaeng-Tiuv Plorngc naaic haaix nyungc laaix, yie haiz mengh mv baeqc, mv nangc mengh baeqc. Gaeng-Tiuv Plorngc. Gaeng-Tiuv Plorngc naaic ndau wuov zaux ndaauv nyei. Ndau wuov ninh lueic yangh jauv, ninh biu jiex naaiv yiem dangh, liuz biu jiex wuov yiem dangh ninh mv yiem dingc. Yiem haaix yaac mv yiem dingc, zaux ndaauv nyei, biu jiex naaiv biu jiex wuov. Gorqv-kaeqv haiz mv buatc jiex oc. Gaeng-tiux, pou-tong gaeng-tiux se mbuo nyanc duqv nyei orqc, hlo nyei, mv baac Gaeng-Tiuv Plorngc nor ninh aengx gauh faix deix, aengx gauh faix deix nor mbuo nyanc mv duqv nor heuc Gaeng-Tiuv Plorngc nor faix nyei lorqc. Hnangv gaeng-tiux nor lorqc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oc, aengx zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc. A'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem ih hnoi orqc, 4 hlaax saeng-5 2025, mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Esie se leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc 10 norm ziangh hoc, yiem Meiv Guoqv se leiz-baaix hmz lungh muonz zanc 8 norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz yiem naaiv deix caamx mbuo aengx juangc jienv orqc, hoqc gorngv taux hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Ih zanc orqc, yiem jienv da'hmz diuh ndiouh orqc, hnangv naaic liuz bieqc taux da'faam nzunc gorngv taux bun jaiv la'nyauv nyei sic. Mienh muoz, hnangv nor mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv, hoqc hiuv naaiv deix gorngv taux bun jaiv la'nyauv nyei sic. Mbuo yiem hmuangv doic mbuo maaih la'nyauv nyei sic, mbuo duqv dorh mingh longc deix fai bun jaiv mbuo nyei la'nyauv nyei sic yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Hiuv duqv gorngv norm-norm hmuangv doic mbuo zungv haih maaih la'nyauv nyei sic, mbuo hnangv haaix nor bun jaiv, hnangv nor se hnamv daaih longx haic. Hnangv nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei oc, mv dungx la'kuqv orqc, wuov zatv fungx, zatv fungx bun mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mv gunv sienx nyei mv sienx nyei orqc, haih duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv oc. Hnangv nor fih hnangv nyei orqc, zorqv yie bun taux gunv yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^se fai mv gunv meih mbuo cuotv mingh maaic gong yiem norm-norm guoqv orqc, meih mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv norm ziangh hoc fai nqa'haav meih mbuo aengx nzuonx daaih mangc. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh orqc, gorqv-kaeqv. Laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic, benx norm hoc dauh haiz longx haic. Laaix ndau wuov mingh taux mbuo nyei norm wuic, mbuo domh zuangx wuic naaiv, naaiv yie duqv buangh camv dauh nyei. Ninh mbuo gorngv, fin-saeng nyei muoc naaic duqv ndongx haic, fin-saeng heh naaic gengh se haiz aqc duqv dapc gorx. Naaiv hiuv, fin-saeng deix mienh naaic mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo za'gengh muangx ninh mbuo longc hnyouv, muangx ninh mbuo longc hnyouv corngh, ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv aqc. Mv zeiz gorngv la'guaih muangx liuz cuotv norm dueiv cuotv nqa'haav maengx sung mienh mv deix, ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo corngh nyei, dongh mv deix mienh naaiv camv laanh lorqc, ninh mbuo za'gengh zorqv waac corngh haiz, za'gengh hnangv nor haiz aqc laaix. Ninh gorngv mv baac se jouh jienv Tin-Hungh nyei qaqv manc-manc daapc jienv mingh, manc longx jienv deix muoz mingh. Yie haiz mv deix waac yie haiz longx haic nyei aqv. Hiuv duqv deix mienh za'gengh muangx, muangx liuz haiz longx nyei. Maaih dauh benx yie gaax fun oc, maaih dauh benx yie gaax fun nyei la'sipv laangz wuov, ninh daaih caux yie nzamc, daaih caux yie gorngv taux diuh jauv nyei. Yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh muangx longx nyei. O, mienh muoz, yie naaiv naaiv haiz deix jai nqaaix la'haaix, ih zanc naaiv se ndorm nziouv nyei, ndorm mv nziouv lorqc, 8 norm ziangh hoc. Yie wuov jiex zingh maaiz hnangv diuh blog, blog taux naaiv, blog taux naaiv Lamh Baangv, taux naaiv Wang Nuoc naaiv oc, yie naaiv nduov wuov daaih mangc nyei maa, nyei maa buoc, nyei maa buoc nyei cuotv seix hnoi. Liuz nor zuqc daaih ndongc haaix go yaac zuqc daaih. Maa diev oc, maa diev fai maa buoc? Maa diev fai? Maa diev oc. Maa diev oc, tov zuiz. Maa buoc benx sieqv dorn. Mbuo nyei domh mienh maa buoc, hungh buoc. Nyei maa diev, nyei maa diev. Cuotv seix hnoi nor daaih taux naaiv nor, cingx jangv kov daaih taux naaiv daaih, gan jienv mbenc zuqc mbenc hingh nyei oc. Yiem jienv naaiv gaengh ndaangc zungv gaengh duqv bieqc biauv la'saeng, gaengh duqv bieqc biauv biauv nyei. Zuqc yiem naaiv gaengh ndaangc cuotv duqv jienv naaiv cuotv computer duqv jienv naaiv cuotv ndaangc mbenc aqv. Yie naaiv haiz maaih deix jai nqaaix ndau baac longx nyei lorqc. Mbuo haiz deix Janx-Taiv nyei jai hnangv nor nqaaix mbui hnangv nor, hnangv mbuo nyei guoqv nyei nqaaix jai nqaaix nyei fai oc. Naaiv yie mbuo jai mv norm nyei domh nauz fai nyei m'sieqv dorn nyei ndau wuov, ndau wuov nyei style gorx nyei domh nauz oc. Deix nyei oc, ga'kaeqv domh nauz. Ninh yungz jai camv haic. Ninh yungz jai, yungz nyanc mv baac yungz camv gorx, mv baac duqv jai jaux la'haaix camv nyei. Ninh kungx daix jai gorngx hnangv jai nyeic ninh mv daix nyei. Ninh nyei ndaaih jaux camv gorx, jai camv gorx. Yie naaiv nor, haiz jai nqaaix haiz dingh aqv lorqc. Za'gengh yie naaiv nor za'gengh jai nqaaix camv. Ninh jai maaih baeqv lengh norm jai, ndau mbong daaih nyei jai. Hnangv nor ih muonz caa i norm daaih daix maah, ga'kaeqv. O, ninh mbuo yie zungv haiz ndaang gau, ninh mbuo nyanc gau jai youz aqv. Hnangv mbuo oix nyanc jai, ninh mbuo nyanc gau jai naaic nyanc youz naaiv. Naaiv ninh mbuo a'hmuangx ninh mbuo maaiz mbiauz daaih lorqc. Ih zanc ninh mbuo zoux jienv mbiauz sen nyei haiz, haiz ndaang bieqc mbu'zorng mingh naaiv caux fin-saeng gorngv waac zungv haiz mv henv yietc deix, hnyouv henv yietc deix. Bieqc gu'nyuoz nyanc naaiv, ninh mbuo gu'nyuoz nyanc naaiv nyei. Mbuo yie gu'nyuoz ga'duqv nyanc haiz henv yietc deix. Zungv haiz ndaang taux naaiv deix niaa, ga'kaeqv ndaang taux naaiv mungv naaiv deix niaa. Mv ndongc meih mbopv ndaang oc, meih mbopv zueiz nor oc, meih mbopv mv ndaang nor oc. Naaiv se mienh muoz a'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv dauh dauh. Mv gunv yiem haaix, meih mbuo mienh muoz yiem deic-camv, yiem mbuo guoqv, yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo laangz zoux deic nyuoqc gong-bou fai oc, fiev deix oc, fiev deix jiu tong deix daaih bun mbuo hiuv oc. Oc, naaiv maaih camv dauh nyei laengz zingh oc. Oc, naaiv Qongx Fuqv Nutv mbuo yietc duqv bieqc naaiv daaih, Paa Mbi Ndaa mbuo oc, Yienh Sav Li oc, yaac maaih camv dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih. Uv Meih oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Sai Su Ndaa oc, Meih oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Yienh Hendrik oc, caux jienv naaiv oc, Saa Maatv oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, laengz zingh dauh dauh mienh muoz gorx-youz domh muoz domh mbuo zingh jienv doic duqv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mv gunv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc fai leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc mbuo yaac aengx juangc jienv buangh doic hoqc hiuv oc, hoqc hiuv ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo hmuangv doic, nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, gan longx Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux oc, ga'kaeqv. Buatc Qongx Fuqv Nutv zorqv, zorqv wuov jienv ga'sie daaih, ga'sie mun beiv, jatv ga'sie mun beiv lorqc. Ninh jatv ga'sie ba'lorqc lorqc, hnangv daaih ninh jatv ga'sie ba'lorqc lorqc haic. Naaiv buatc camv dauh nyei oc, za'gengh laengz zingh. Naaiv buatc ndau yie mbuo nyei อาจารย์ Dauh oc, อาจารย์ Dauh fai Sir David oc, ninh yaac muangx, ninh benx janx-la'heh lorqc, ninh muangx mbuo mingh mangc hiuv, ninh zanc-zanc koi daaih muangx, koi daaih mangc lorqc. Naaiv za'gengh buatc camv dauh nyei. Ninh gorngv wuov, ninh, Qongx Fuqv Nutv ninh gorngv mbuox wuov, ga'kaeqv gaengh tiuv ba'lorqc naaic hnangv oix ga'kaeqv ndor. Ninh gorngv hnangv yie nor fai, gaengh tiuv ba'lorqc ninh gorngv hnangv yie nor. Tiux mingh tiux daaih nor maah, yiem mv dingc nor. O, zeiz lorqc, zeiz lorqc. O, Qongx Fuqv Nutv meih heuc gaengh tiuv ba'lorqc nor gengh horpc dingc lorqc. Laengz zingh oc, maaih camv dauh, buatc camv dauh yie naaiv nyei laengz zingh aqv lorqc. Nor mienh muoz mbuo a'hneiv oc, duqv aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, ih ndorm fai ih muonz dongh mbuo aengx juangc jienv hoqc hiuv jienv oc, hmuangv doic wuonh nyei gorn ndoqv lengc jeiv nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo oix bun qang oc, fin-saeng duqv tengx jienv aengx dorh borqv jienv njaaux jienv oc. Da'faam nzunc gorngv taux bun jaiv la'nyauv nyei sic. Ndaangc oix bun ziangh hoc fin-saeng daux gaux liuz aengx jiez gorn se oix jiu tong diqv dien oc. Liuz yie liemh zeih gaeng zorqv fangx faaux duqv yiem naaiv Hueih Naaiv Nyiuv oc, Hueih Naaiv Nyiuv jiu-baang oc. Ninh mbuo duqv jiu-baang faix nyei, leiz-baaix dorngh faix nyei, mv baac ninh mbuo duqv gomv jangx. Laengz zingh, laengz zingh mienh muoz duqv haiz fienx duqv daux gaux weic. Laengz zingh oc, Taiv deic nyei jiu-baang duqv maaih buonc fongc horc, fai Singapore nyei, Galilee nyei ninh mbuo yaac duqv maaih buonc fongc horc daaih caux jienv gomv. Ih zanc ninh mbuo gomv ziangx nyei oc, nziex zueiz duqv 40 laanh mienh, mv bei 50 laanh mienh nyei oc, leiz-baaix dorngh se faix nyei. Nor ninh mbuo gomv ziangx ninh mbuo oix longc naaiv 4 hlaax 29, 2025 naaiv oc, fongc horc bun Ziouv. Nor se jiu tong diqv dien liuz dangh nqa'haav laai oc, mbuo oix mbenc diqv dien fangx daaih bungx cuotv. Hnangv naaiv se jiu tong bun mienh muoz oc, mienh muoz hnamv daaih mbuo yiem go deix nor mbuo mv haih daaih, mv baac yiem fatv deix, yiem naaiv Taiv deic deix fai yiem naaiv mungv naanh fai yiem mbuo nyei gorn yiem norm-norm dorngx nyei jiu-baang oc, mbuo haiz fienx nor oc, mbuo lorz duqv qangx oc, nor daaih caux jienv Hueih Naaiv Nyiuv jiu-baang caux jienv ninh mbuo fongc horc leiz-baaix dorngh caux jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, nor se jiu tong bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv hiuv deix oc. Hnangv naaiv nor, naaiv norm ziangh hoc oc, juix bun fin-saeng oc, fin-saeng daux gaux dorh mbuo jiez gorn naaiv norm ziangh hoc oc. Zaangc Diex aac, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo taaih yie mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh za'gengh puix duqv haic lungh ndiev mienh ceng meih taaih meih. Meih zeix fin-mienh daaih buoqc zaangc meih yiem tin-dorngh. Meih zeix yie mbuo baamh mienh daaih bun yie mbuo maaih buonc duqv zipv meih nyei njang-laangc, yaac oix yie mbuo duqv hnyouv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh yiem yie mbuo nyei maengc. Mv baac yie mbuo zungv mv zeiz hnangv naaic, yie mbuo dorh ziex nyungc daaih longc jienv, dorh ziex nyungc daaih hietv yie mbuo nyei mba'nziu. Mv zeiz yie mbuo gengh gueic njiec baaix, mv baac yie mbuo zungv an jaax-zinh ganh nyungc camv gau div jiex Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ih muonz maaih Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, lungh ndorm zanc benx Taiv Guoqv caux Janx-Zei Guoqv, Zong Guoqv nyei ziangh hoc, yie mbuo aengx duqv daaih gapv doic juangc jienv mangc taux naaiv norm hoc-dauh liuc leiz hmuangv doic la'nyauv nyei sic, bun jaiv taux yie mbuo maaih guaix nguaaic nyei jauv. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo baamh mienh yie mbuo gengh hungh hec nyei laanh zoux mun laanh, hungh hec nyei zoux cuotv la'nyauv nyei jauv, bun yie mbuo aqc duqv bieqc hnyouv mienh, mienh aqc duqv bieqc hnyouv yie mbuo, maaih cai doic nyei camv nyungc zoux bun yie mbuo mv maaih horh norh, mv maaih horh kix. Tov Ziouv Tin-Hungh dongh yie mbuo buangh zuqc mv bieqc hnyouv doic nyei ziangh hoc fai maaih qangx yie mbuo ei yie mbuo nyei ga'qiex oix zuqc nzaeng, nzaeng dongh yie mbuo buatc mv fih hnangv, nzaeng dongh yie mbuo mv bieqc hnyouv nyei, yie mbuo cai dorngc laaic dorngc nyei, liuz bun yie mbuo hnangv haaix nor longc haaix nyungc za'eix haih ceix yie mbuo ganh daaih yiem horpc yiem puix Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx, yaac laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei juangc jienv yiem, benx hmuangv doic, benx cai-doix, benx jiu-baang mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gengh qiemx zuqc haaix Zaangc Diex Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo oc. Tov juix yie mbuo juangc jienv hoqc nyei norm leiz-baaix nyei hoc-dauh bun Tin-Hungh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo tengx jienv gorqv-kaeqv caux jienv laai, caux yie benx Ziouv nyei bou, benx Ziouv nyei jaa-sic. Yie mbuo gorngv nyei waac, yie mbuo taan yie mbuo ganh nyei buonc fai taan nyei cong-mengh waac yaac haih tengx duqv muangx nyei mienh oc. Bangc Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo fin-saeng dorh yie mbuo ih muonz fai ih ndorm nyei ziangh hoc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Yie taan deix wuov waac caux fangx zeiv bun mbuo juangc jienv mangc, mienh muoz doic hiuv duqv yie yietc dauh wuov zunh doz fai njaaux nor, yie maaih nzaangc maaih fangx bun mbuo caux jienv gan jienv mingh, weic zuqc nzaangc caux fangx se benx yietc nyungc mbuo baamh mienh hoqc hiuv nyei jauv, tengx mbuo hungh hec bieqc hnyouv fai maaih dorngx haih corng duqv gauh hec deix. Ih zanc se mbuo yiem jienv da'hmz diuh ndiouh gorngv taux hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh, mbuo yiem jienv da'hmz wuov diuh ndiouh se hoc-dauh mv norm, mv zaang, mv buonv sou se maaih siec zaang. Ndo wuov nyei da'hmz zaang sou se gorngv taux bun jaiv sic fai bun jaiv la'nyauv nyei sic. Hnamv daaih mbuo ih muonz fai ih ndorm mbuo haih ziangx aqv, haih ziangx mv norm hoc-dauh. Liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix nor mbuo mangc taux nqa'haav laai wuov deix i diuh ndiouh. Yiem naaiv mbuo borqv jienv mangc taux mbuo hmuangv doic se benx Tin-Hungh ganh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh zeix mbuo, bun mbuo maaih m'jangc maaih m'sieqv. Liuz m'jangc caux m'sieqv dorng jaa bun mbuo maaih saeng-yungz, bun mbuo maaih nzipc torngx, bun mbuo maaih fu'jueiv, aengx maaih guaav fun guaav faqv borqv jienv mingh. Tin-Hungh zeix cai-doix, hmuangv doic daaih hnangv Tin-Hungh zeix fin-mienh nor. Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih fu-sux Tin-Hungh yiem tin-dorngh, njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Tin-Hungh zeix hmuangv doic daaih fih hnangv nyei bun mbuo njang-laangc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hnamv taux norm fangx zeiv, hmuangv doic horpc fim dongh eix zoux cuotv longx nyei sic, njang-laangc Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Gunv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, benx fin-saeng, benx dorh jiu-baang nyei mienh, fai benx haaix nyungc ziex sic mienh, fai benx haaix nyungc Tin-Hungh nyei haengh douh, fai ndau wuov douc waac mienh, se gorngv mbuo nyei hmuangv doic mv maaih horpc fim dongh eix, mbuo mv haih njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, liuz mbuo yaac mv haih zunh Tin-Hungh nyei waac mv cuotv. Hnangv naaic mbuo gorngv taux hmuangv doic juangc jienv biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh guangc zuiz nyei jauv za'gengh longx haic bun mbuo. Mbuo duqv hoqc jiex daaih gorngv la'nyauv nyei sic haih hungh hec nyei benx cuotv, benx cuotv daaih maaih deix longc ziex nyungc za'eix, maaih dauh baav mienh ninh mbuo oix simv, simv maiv oix ndo wuov maaih sic benx cuotv daaih hnangv haaix nor ninh mbuo hingh mv baac ninh mbuo daaih laengz nyiemc suei, nyiemc suei benx nyiemc suei wuov dauh. Yie jiex daaih norm ziangh hoc, jiex daaih norm leiz-baaix yaac mv duqv buangh liuz, ndaangc norm yaac mv duqv caux laai caux gorx-kaeqv gorngv taux dongh wuov mv deix biei biaa nyungc za'eix mbuo baamh mienh maaih deix longc guenx naaic, mv zeiz nyungc-nyungc longx nzengc, yaac mv zeiz nyungc-nyungc waaic nzengc. Aa deix mbuo ih muonz nziex mv maaih ziangh hoc hlaau zunv taux gorngv taux mv deix jauv. Se gorngv mbuo benx nyiemc suei wuov dauh, mbuo daaih ndo wuov weic oix simv taux la'nyauv nyei jauv liuz mbuo kungx nyiemc suei nyiemc suei, naaic yaac mv zeiz, naaic yaac mv zuqc, naaic yaac mv horpc. Yiem deix ninh nyei sic gen, yiem deix ninh nyei jauv-louc, yiem deix haaix nyungc, haaix nyungc qangx. Se gorngv mbuo longc dorngc nyiemc suei nyei, yietc liuz nyiemc suei nor, mbuo maiv haih benx Tin-Hungh nyei bieiv, maiv haih njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, maiv haih zoux dongh mbuo maaih wuonv nyei jauv. Kungx nyiemc suei, nyiemc suei, nyiemc suei nyei mienh naaic, mbuo mienh daaih buatc mbuo ndo wuov mv maaih bouc, mv maaih gapv-jaaix nyei mienh, ninh mbuo yaac mv tongx nimc mbuo, ninh mbuo yaac mv taaih mbuo. Hnangv naaic, yie mv duqv caux mbuo gorngv mangc muonc nziex, aa deix oix zuqc lorz qangx daaih gorngv mangc taux mv deix jauv. Mbuo hnangv haaix nor longc haaix nyungc za'eix yiem haaix norm qangx buangh zuqc haaix nyungc sic, dongh ndo wuov yiem daaih ngaanc haic wuov bung nzaeng hingh, nzaeng hingh nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih nzaeng hingh nyei eix leiz fiem-fingx, naaic ninh yaac ndo wuov nyei kungx nzaeng hingh nzaeng hingh hnangv, ninh yaac maiv longx, yaac mv zuqc yaac mv horpc, oix zuqc tiuv. Mv baac nyungc baav naaic mbuo nzaeng hingh naaic horpc nyei, zuqc nyei. Hnangv gorx-kaeqv mbuo mingh buangh wuov dauh, mbuo mingh tengx dorn-kaeqv, mbuo mingh tengx dorn-kaeqv zunc mienv cuotv wuov dauh sieqv nyei maengc, ninh maaih biei dauh, dongh haaix zoqc maaih biei dauh mienv wuov. Yiem naaic norm qangx naaic mbuo caux mienv nzaeng naaic, mbuo maiv laengz suei, mbuo nzaeng taux hingh hnangv, weic zuqc mienv hoic Tin-Hungh nyei mienh. Mienv bieqc mienh zoux hoic mienh naaic, mbuo dengv Yesu nyei mbuox mbuo zuqc benx nzaeng hingh wuov dauh, mbuo zuqc hingh, mbuo maiv laengz suei bun mienv. Hnangv naaic nyungc-nyungc dongh wuov jiex daaih mbuo hoqc taux biaa norm za'eix naaic, oix zuqc maaih haih longc duqv horpc. Liuz wuov ninh tengx duqv. Gorngv mbuo longc mv horpc, ninh daaux nzuonx daaih mv tengx mbuo, yaac mv tengx ganh dauh, yaac maiv maaih eix leiz zoux bun mienh buatc mbuo mv maaih ndo wuov hangh dauh fai mv maaih ndo wuov nyei jienv dorngx nyei mienh. Deix mangc gaax nziex maaih qangx mbuo daaih nqaang mingh mangc diqv dien taux naaic fai ih muonz nor, mbuo ziangh hoc nor mv gaux aqv, mbuo mv haih mingh taux naaic. Se ndo wuov nyei bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh zeix hmuangv doic daaih se njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Weic hnangv nor mbuo juangc biauv, juangc jaa, juangc ndo wuov hmuangv doic, juangc jiu-baang, juangc haaix nyungc yaac zeiz, mbuo maaih dorngx mv horpc nyei jauv benx cuotv nyei, mv baac mbuo zuqc setv mbuo maiv horpc nyei jauv daaih bun mbuo hnangv haaix nor bun Tin-Hungh nyei mengh mv zuqc bungx ndortv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix hmuangv doic laanh hnamv laanh. Mbuo mv zeiz norm-norm qangx haih hnamv doic duqv. Benx hmuangv doic ndongc haaix lauh, mv baac mbuo mv zeiz hnoi-hnoi, mv zeiz norm-norm ziangh hoc, mv zeiz norm-norm qangx laanh hnamv laanh duqv. Maaih qangx naaic, gengh haiz aqc duqv hnamv gau, mv dauh aqc duqv hnamv wuov dauh, weic zuqc maaih dorngx benx cuotv daaih dongh norm buon fai dongh norm ziangh hoc, dongh aanx. Maaih deix mbuo qiex jiez bun doic daaih ziangh aanx nyei, hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei hitv naaic, mbuo haiz maiv haih hnamv dauh mienh ni. Mbuo dingc hnyouv caux ninh dorng jaa, mv baac maaih dorngx mv horpc hnyouv daaih butv ga'qiex bun ninh ziangh aanx nyei fai ziangh muonz nyei, ziangh hnoi ziangh muonz nyei fai zoux bun mbuo aqc duqv hnamv doic. Mv baac Ging-Sou nyei waac setv mueiz daaih mbuox mbuo, laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh zoux longx bun laanh. Lomh nzoih meih zoux ei deix yie, yie zoux ei deix meih. Lomh nzoih meih nyaangc deix yie, yie nyaangc deix meih. Laanh korv-lienh laanh, laanh maaih tov zuiz, maaih guangc zuiz bun doic. Mv deix naaiv benx Tin-Hungh oix mbuo zoux. Tin-Hungh oix hmuangv doic laanh hnamv laanh. Laanh zoux longx bun laanh. Lomh nzoih meih zoux ei deix yie, yie zoux ei deix meih. Meih ei nzengc yie yaac mv duqv, yie ei nzengc meih yaac mv duqv. Weic zuqc hnangv nor naaic mbuo haiz maaih dorngx zuqc kuei. Dongh wuov zanc-zanc wuov nyei zuqc hingh dauh zuqc hingh wuov dauh, ninh kungx duqv hingh hnangv nor, ninh yietc liuz wuov oix maaih jienv norm eix leiz fiem-fingx mingh liuz aeqv, mv kangv tiuv hnangv naaic yaac mv longx bun wuov dauh mienh. Yietc liuz zuqc nyiemc suei, yietc liuz zuqc kuei wuov dauh yaac mv duqv, yaac mv zeiz, yaac mv horpc. Naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo hnangv nor. Tin-Hungh oix mbuo nyaangc doic hnangv mbuo juangc nzuih, maaih nyaah maaih mbietc, ndongc haaix longx, jorm mbiaatc kuv gaam juangc jienv duqv nyanc duqv seix mueiz nzengc. Mv baac maaih qangx mbuo ndau wuov ngaatc zuqc mbietc, ngaatc zuqc kambui daaih nziaamv siqv nzengc, taatv nzengc. Hnangv haaix nor mbuo yaac aengx nyaangc bun doic nyei ni. Liuz aeqv, benx hmuangv doic gu'nyuoz korv-lienh doic. Naaiv yietc norm dorngx gengh aqc nyei. Se gorngv mbuo maaih korv-lienh doic nyei hnyouv nor, mbuo haih guangc duqv njiec. Liuz aeqv, maaih ziex nyungc mbuo buatc nyei gong-bou, maaih nyei gong-bou, meih mv zuqc zunc yie, yie mv zuqc zunc meih, yie buatc liuz yie korv-lienh nyei, yie ganh zoux weic meih, meih buatc meih korv-lienh meih ganh zoux weic yie. Korv-lienh nyei jauv naaiv mingh duqv go, mingh duqv jangv haic nyei, benx longx haic nyei ndie zorc mbuo. Liuz yaac maaih tov zuiz, maaih guangc zuiz. Nqa'haav laai wuov zaang nor mbuo oix mangc taux ndau wuov guangc zuiz nyei jauv, tov zuiz guangc zuiz nyei jauv. Dorh mbuo mangc ndau wuov nyei i ziex yiemc Ging-Sou. Dorh mbuo mangc ndau wuov buo biei yiemc Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'feix mingh taux da'cietv. Yiem naaiv yie gorngv taux da'luoqc nor, mv baac zien-zien ndau wuov mingh taux ndau wuov da'cietv. Naaiv mbuo doqc jiex nyei, mbuo hiuv nyei, mv baac yie dorh mbuo daaih mangc deix Ging-Sou nyei waac, nzamc deix bun mbuo jangx taux yiem maaih qangx mbuo oix zoux longx yaac mv haih zoux, maaih qangx mbuo maaih la'nyauv, maaih qangx mbuo maaih fih nzaeng fih caengx nyei, maaih ziex nyungc. Mv baac mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo. Ging-Sou gorngv se gorngv hnamv mienh, ninh jiez gorn, Meiv Guoqv nyei waac gorngv condition, ninh maaih jienv condition bun mbuo nyei. Ninh maaih jienv ndau wuov waac dongh wuov maaih ziangx ndouh saaix nyei waac, maaih ziangx ndouh saaix nyei waac bun mbuo bieqc hnyouv taux oix zuqc zoux nyei buonc. Se gorngv hnamv mienh, jiez gorn nyei waac dongh naaic mi'aqv. Se gorngv nqox hnamv auv, auv hnamv nqox. Se gorngv die hnamv maa, maa hnamv die. Se gorngv domh mienh diex maac hnamv fu'jueiv, fu'jueiv hnamv domh mienh diex maac. Se gorngv hnamv mienh nor, mv deix naaiv mbuo zuqc ei naaic zoux. Se gorngv mv hnamv mienh nor, mv deix naaic mbuo mv zoux nyungc. Mbuo mv hnamv mienh nor, mv deix naaiv mbuo zoux mv cuotv aqv, mv haih zoux mv duqv aqv. Mbuo hnamv mienh nor, mv deix naaiv mbuo zoux haih zoux duqv nyei. Hnamv mienh hinc cuotv nyei maengc. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh, ninh jiez gorn daaih gorngv, se gorngv, se gorngv, se gorngv, se gorngv. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Aengx jiex mingh, se gorngv hnamv mienh, Ging-Sou gorngv, mv se gorngv nzorng mienh, se gorngv youx mienh. Ging-Sou mv zeiz hnangv naaic, ninh nyei ndouh saaix nyei waac bun mbuo, fai ninh nyei ndau wuov nyei condition bun taux mbuo, benx ndau wuov Meiv Guoqv nyei waac, longc Meiv Guoqv nyei waac gorngv daaih gauh maaih deix eix leiz nzunc baav naaic liemh zeih hnamv cuotv mbuo mienh waac. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv. O, yoc, gorqv-kaeqv aqv, laai norm dorngx haiz aqc gau bun, mv hiuv duqv mbuo i dauh hnangv haaix nor bun yie haiz mv norm dorngx gengh baqv yie siepv gau. Mbuo m'jangc dorn naaic, pou-tong m'jangc dorn ga'qiex naaic ndongc haaix yaac oix daaih ndaangc. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Jiex mingh aengx borqv jienv, se gorngv hnamv mienh. ziouc maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh, yie oix gauh, ndau wuov Ging-Sou gorngv deix waac maaih eix leiz longx gau, maaih ndouh saaix nyei waac bun mbuo bieqc hnyouv longx gau. Se gorngv hnamv mienh, ziouc yiem maanc sic haih diev duqv. Yiem maanc sic maaih sienx fim. Yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx. Yiem maanc sic yaac maaih noic. Mv deix biei yiemc Ging-Sou nzutv zunv mbuo mangc taux hmuangv doic la'nyauv nyei jauv, mangc taux hmuangv doic juangc jienv yiem. Laanh oix zuqc hnangv haaix nor dorh Tin-Hungh juix njiec bun mbuo duqv zipv nyei hnamv, liuz aeqv, dorh Tin-Hungh nyei hnamv daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei zipv daaih liuz mbuo mv haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, gengh aqc. Hnangv naaic, mbuo dorng jaa mbuo maaih hmuangv doic, maaih hnamv mienh mi'aqv. Liuz Ging-Sou gorngv, se gorngv hnamv mienh, mv deix naaiv benx yietc zungv mbuo oix zuqc zoux nyei. Mbuo haiz maaih ziex norm dorngx haiz aqc zoux mv duqv. Naaiv gengh maaih ziex norm dorngx aqc haic bun mbuo baamh mienh haih zoux duqv. Mv baac Tin-Hungh bun noic mbuo, Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv, Tin-Hungh tengx mbuo haih zatv mbuo ganh njiec. Mbuo yietc zei bieqc hnyouv Ging-Sou camv, mbuo yietc zei haiz zatv ganh njiec duqv, mbuo yietc zei haiz guangc bun mienh, mbuo yietc zei yaac haiz oix zoux longx bun mienh. Weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, dongh mbuo maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc lorz qangx zoux kuv sic, zoux kuv sic, zoux kuv sic. Da'yietv zoux kuv sic weic mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo gengh qiemx zuqc zoux kuv sic weic mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo mangc taux mangc deix fangx, yie dorh mbuo daaih mangc deix fangx maiv buangv hnyouv doic nyei jauv. Maaih camv nyungc, ziex nyungc zoux bun mbuo maiv buangv hnyouv doic. Hnangv mv deix i dauh njaih gouv, ninh mbuo hnangv nor zong jaax, ninh mbuo mv buangv hnyouv doic se weic ninh mbuo oix benx hlo wuov dauh. Ninh mbuo oix maaih leiz gunv nzengc mv norm mbong, mv norm zorng, mv deix doz-luonh zuonv nyei njaih nyeiz. Ganh dauh njaih gouv daaih caux ninh mbuo juangc dorngx yiem nor, ndau wuov nyei haih nzaeng zuqc, haih caangv zuqc ninh mbuo nyei njaih nyeiz nor, ninh mbuo gengh mv buangv hnyouv aqv. Oix zuqc borngz. Maaih deix borngz taux daic, maaih deix borngz ndau wuov borngz gau ninh nyei jorng nauv nzengc, maaih deix ninh nyei jorng naaic kuangx jienv, nzenc jienv doic naaic, mv haih zorqv mv ndutv, fongv yaac fongv mingh, baeng yaac baeng mv ndutv. Liuz aeqv, maaih ziex nzunc nda'maauh fai ndau wuov jiepv, fai hieh juv, nda'maauh jiepv fai hieh juv dongh nyanc orv nyei ga'naaiv wuov, buangh zuqc ninh mbuo hnangv nor nor, ninh mbuo yaac mv haih biaux aqv. Weic zuqc ninh mbuo nyei jorng nzenc nzoih nzengc doic. Maaih deix nor, ninh mbuo liemh mv jangx zuqc biaux, kungx meih mangc jienv zong yie, yie mangc jienv zong meih, meih mangc jienv borngz taux hingh, yie mangc jienv borngz taux hingh meih. Nda'maauh jiepv hieh juv yiem buangv nzengc ga'hlen, ninh mbuo yaac mv jangx biaux aqv. Za'naaic ndau wuov nyei laaix ninh mbuo mv buangv hnyouv doic nyei jauv zorqv ga'qiex daaih, meih oix borngz taux hingh, yie borngz taux hingh, maaih deix zoux bun ninh mbuo zuqc ndortv maengc, weic zuqc meih nyei m'zing mangc jienv borngz yie, yie nyei m'zing mangc jienv borngz meih hnangv, mv jangx mangc ga'nyiec, mv jangx mangc ga'hlen. Weic naaic nyungc ga'qiex zoux bun ninh mbuo zuqc kouv, maaih deix zoux bun ninh mbuo zuqc ndortv maengc. Maaih deix ninh mbuo borngz gau za'naaic, meih nzemx yie, yie nzemx meih, borngz, nzemx zuqc doic daic yaac maaih. Nor mbuo mangc taux saeng-kuv hieh zoih, ninh mbuo mv buangv hnyouv doic nyei jauv zoux bun ninh mbuo gengh borngz taux ndau wuov duei fai borngz taux zuqc ndortv maengc. Mbuo baamh mienh maaih deix yaac hnangv nor. Maaih deix yaac hnangv nor, ndau wuov nyei, mbuo mv buangv hnyouv doic nyei jauv. Maaih deix longc duqv ga'qiex ba'laqc hlo haic. Maaih deix gengh benx ga'qiex mbangv, maaih deix benx ndau wuov ga'qiex baetv, ga'qiex mbeux, zoux bun ninh mbuo mv buangv hnyouv doic nyei jauv maiv haih fiu njiec, maiv haih sienc njiec. M'daaih oix zuqc zoux taux buangv hnyouv, zoux taux liuz hnyouv, zoux taux nqaai hnyouv. Dongh mbuo mienh gorngv zoux taux nqaai hnyouv mv joux waac. Yie dorh daaih corngh mangc, o, naaiv gengh gorngv duqv hniev gau. Zoux taux hnyouv nqaai. Se gorngv zoux taux hnyouv nqaai nor, daaih daic hnangv. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv yietv nqaai mingh, mv maaih nziaamv yungz, mv maaih ndau wuov nyei wuom yiem mbuo nyei buonv-sin yungz, mv maaih nziaamv, mv maaih wuom yungz mbuo nyei hnyouv mba'nziu, daaih daic hnangv. Se gorngv mbuo gorngv joux waac zoux taux hnyouv nqaai, naaic bun cing gorngv mbuo maaih nyei qaqv, mbuo maaih ziangh hoc, mbuo daaih maiv guangc aqv, zoux jienv mingh, borngz jienv mingh hnangv. Hnangv nor zoux naaic gengh kungx hoic mbuo hnangv. Za'gengh maaih naaiv nyungc hnyouv nyei mienh zoux nor, kungx hoic wuov laanh mienh hnangv, gauh kouv jiex hoic ganh dauh. Hnangv nor mbuo mangc gaax, pou-tong maiv buangv hnyouv doic nyei jauv ninh daaih maaih, saeng-kuv hieh zoih zungv maaih. Aeqv, mbuo baamh mienh zungv maaih gauh seix gauh hniev. Saeng-kuv hieh zoih se meih longc meih nyei qaqv zong yie, longc nyei qaqv zong meih, meih longc meih jorng nzemx yie, longc meih jorng nzemx meih hnangv. Mv baac mbuo mienh corc zeiz zoux maaih za'eix gauh longx jiex ndaangc naaic. Yie nyei qaqv caux meih borngz maiv hingh. Yie haih longc jaa-sic, haih longc ndiangx-ndonx, haih longc mba'mborng, haih longc hlieqv-zueih, haih longc nzuqc, haih longc bouv, haih longc caang, haih longc congx, haih longc domh yunh, domh congx domh yunh. Mbuo baamh mienh mv buangv hnyouv nyei jauv, mbuo zoux cuotv nyei sic naaic gauh hlo jiex saeng-kuv hieh zoih haih zoux. Saeng-kuv hieh zoih bangc ganh buonv-sin nyei qaqv hnangv. Ninh mbuo mv maaih mv deix guv guaix za'eix, ninh mbuo mv haih mingh hnamv cuotv mv deix za'eix daaih zoux bun doic. Mv baac mbuo baamh mienh maaih, mbuo baamh mienh haih hnamv cuotv ziex nyungc waaic haic, orqv haic, ciouv haic, cunv haic, doqc haic nyei za'eix daaih zoux bun doic. Hnangv nor mbuo, yie dorh mbuo daaih mangc deix baav la'nyauv nyei sic, hnangv haaix liuc leiz la'nyauv nyei sic. Maaih camv nyungc nyei gorngv taux liuc leiz la'nyauv nyei jauv, ninh haih bieqc taux hungh jaa. Ninh mbuo maaih sou, maaih sou-guv njaaux hungh jaa hnangv haaix nor liuc leiz domh hungh jaa nyei sic. Hungh jaa nyei sic, mv norm guoqv caux norm guoqv maaih nyei sic hnangv haaix nor liuc leiz. Mv dauh hungh maaih nyei sic caux dauh hungh haaix nor liuc leiz. Ninh mbuo maaih ziex baeqv ziex cin buonv sou gorngv taux liuc leiz yiem ziex kang ziex norm dorngx. Aengx gorngv taux ndau wuov liuc leiz bun jaiv nyei sic yiem paaiv sic dorngh, paaiv sic dorngh, paaiv sic jien, longc haaix nyungc za'eix tengx haaix nyungc mienh liuc leiz ninh mbuo nyei sic, paaiv ninh mbuo nyei sic. Maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei za'eix, maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei sou, sou horngh. Aeqv, mbuo mv zeiz mingh hoqc taux leiz, mbuo mv zeiz hoqc mingh ndongc naaic ndo. Aeqv, mbuo mv zuqc gorngv ndongc naaic ndo, ndongc naaic camv. Yie dorh mbuo daaih mangc taux hmuangv doic hnangv. Weic zuqc naaiv mbuo gorngv taux hmuangv doic, mbuo yaac mv haih maaih ziangh hoc, mbuo yaac mv haih gorngv gauh jangv naaic. Dorh mbuo daaih mangc taux hmuangv doic, weic zuqc hmuangv doic nyei jauv, norm-norm hmuangv doic mbuo zungv maaih la'nyauv nyei sic, camv deix, zoqc deix, heng deix, hniev deix, mbuo maaih nyei. Hnangv naaic, kuv jienv caux mbuo gorngv mv deix jauv hnangv. Yie yaac zoux gong caux hungh jaa yiem ziex yiemc ziex norm dorngx maaih camv nyungc za'eix longc, hnangv mbuo longc bun jaiv nyei za'eix, bun fu'jueiv, bun domh mienh, bun dorn, bun sieqv, haaix norm haaix baan haaix baan hnyangx-jeiv nyei, ninh zungv maaih ziex nyungc za'eix nyei longc, ninh zungv maiv haih fih hnangv. Liuz aeqv, yie yaac hnangv yie gorngv nor, dorh mbuo daaih mangc taux domh mienh nyei jauv-louc hnangv. Hungh hec nyei dorh mbuo daaih mangc taux biei yiemc domh mienh. Mbuo benx die benx maa, mbuo mv maaih fu'jueiv, mv maaih dorn maiv sieqv liuz nor, mbuo daaih naaic mv duqv benx domh mienh mi'aqv. Mbuo duqv hoqc jiex daaih gorngv taux ndongc die ndongc maa nyei muoc, daaih maa daaih die nyei heh lo haaix wuov. Se gorngv mbuo kungx dorng jaa hnangv mv maaih fu'jueiv, mbuo daaih naaic mv maaih die maa nyei muoc, die maa nyei heh bun mbuo daaih, bun mbuo ndongc. Maaih yietc yiemc domh mienh se zoux ei, zoux ei, zoux ei fu'jueiv. Maaih aengx jiex mingh da'nyeic yiemc se longc hnaangx dauh, longc hatc maaz, hatc, longc ga'qiex, longc biaav-bin, longc ndiangx-ndonx, longc ba'juonh, longc ba'ngaengv, longc camv nyungc nyei, longc hnaangx dauh. Naaiv se benx da'yiemc, da'yiemc yiemc domh mienh. Da'faam yiemc domh mienh se maiv guen. Maiv guen, sueih binc fu'jueiv, oix zoux nyungc zoux, Oix mangc aeqv mangc, oix mingh aeqv mingh, oix nzuonx aeqv nzuonx, oix nyanc aeqv nyanc, nyanc liuz oix nzaaux nzaaux, mv nzaaux yaac baac guangc jienv wuov lui-houx lui-hlopv nzengc yaac baac, hlopv yaac baac, yie maaiz daaih bun jienv ninh mbuo. Da'faanh ninh mbuo maaih zuqv duqv, maaih yiemc domh mienh mv guen fu'jueiv. Da'feix yiemc domh mienh, yie longc mv joux waac maaih deix mienh mv nangc bieqc hnyouv. Maaih jaa daaux nyei domh mienh, maaih jaa daaux. Maaih mienh yiem Janx-Zei Guoqv ninh mbuo naaic, fin-saeng haih jaa daaux naaiv gorngv haaix nyungc laeh, mv bieqc hnyouv. Maaih jaa daaux nyei mienh se maaih yietv maaih nyeic, maaih bouc nyei domh mienh, maaih gapv-jaaix nyei domh mienh. Se wuov yie longc mv joux waac bun mbuo hiuv dangh. Liuz nzunc naaiv dorh mbuo daaih mangc muonc diqv dien, yaac mv za'gengh haih muonc nzengc, aengx mangc muonc diqv dien taux mv deix biei yiemc domh mienh. Zoux ei fu'jueiv nyei domh mienh. Zoux ei fu'jueiv nyei domh mienh naaic nzengc-nzengc gauh camv muangx fu'jueiv gunv. Mbuo zoux ei ninh mbuo liuz nor, aav dangh ndau wuov ninh mbuo oix duqv nyei buonc ninh mbuo mv duqv nor, ninh mbuo butv ga'qiex. Fu'jueiv liouh jiex butv ga'qiex. Butv ga'qiex daaih hnangv nor zoux, butv ga'qiex daaih maaih deix nyiemv, maaih deix nauc, maaih deix katv, maaih deix king king njang njang nyei, ndau wuov nyei maaih deix naaic dorh zoux bun ninh mbuo ganh mun naaiv. Maaih dauh baav fu'jueiv mv duqv die maa nor, zoux ei ninh mbuo nor, ninh mbuo nyiemv yaac mv duqv, butv ga'qiex njang ndau ndau yaac mv duqv nor, ninh mbuo mingh zoux hoic ninh mbuo ganh mun aqv. Dorh buatc haaix norm dorngx wuov ngaengc deix wuov ninh mbuo ganh mingh zong, dorh m'nqorngv mingh zong, dorh sin mingh zong, zoux bun ninh mbuo mun. Oix ndau wuov nyei zorqv douz daaih buov ninh mbuo ganh hnangv nor, haeqv die haeqv maa, O, maiv dungx zoux, maiv dungx zoux, maiv dungx zoux. Meih mv dungx mingh zong naaic njongc. Zong naaic njongc nor dangh njongc tong nzengc. Meih mingh zong ndiangx-gorn, zong ndiangx-gorn nor dangh meih ndau wuov nyei m'nqorngv dangx nziaamv siqv nzengc, yie zuqc lorz ndie an, yie zuqc dorh meih mingh buangh ndie-sai. Mv dungx zoux, dungx zoux, maa laengz bun, maa laengz bun, die laengz bun, die laengz bun. Ni, maaih deix domh mienh zoux ei fu'jueiv guenx mingh, fu'jueiv oix longc haaix nyungc sueih bun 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 gauh guenx mi'aqv. Yiem guenx mingh nor, meih aengx tiuv ninh mbuo da'nqaang mv zeiz hungh hec aqv. Aqc haic, haaix nyungc mbuo yietv bun fu'jueiv duqv zipv guenx zoux guenx mingh, mbuo oix tiuv ninh mbuo mv dungx hnangv nor zoux nor, aqc, za'gengh aqc haic bun fu'jueiv. Zoux ei fu'jueiv nyei domh mienh gauh camv muangx fu'jueiv gunv. Mingh wuov naaiv, mingh haaix yaac ndau wuov nyei muangx fu'jueiv gunv, weic zuqc mbuo mv maaih bouc. Mbuo mv maaih bouc, mv maaih yietc nyeic dorh fu'jueiv liuz, fu'jueiv mv hiuv duqv maaih bouc. Haaix nyungc naaic zoux duqv, haaix nyungc naaic zoux mv duqv. Haaix nyungc naaic gorngv, haaix nyungc mv dungx gorngv. Yiem haaix norm dorngx oix zuqc sekv deix, yiem haaix norm dorngx oix zuqc ndau wuov nyei wuov siou deix leiz. Zoux ei fu'jueiv nyei domh mienh, fu'jueiv maiv maaih bouc, fu'jueiv maiv tongx nimc leiz, fu'jueiv maiv tongx nimc domh mienh. Fu'jueiv tongx nimc domh mienh liuz nor, yiem horqc dorngh ninh mbuo yaac maiv haih tongx nimc ganh dauh, weic zuqc yiem biauv daaih ndau wuov mv maaih bouc nyei bun ninh mbuo mi'aqv. Ndau wuov nyei mv yiemc domh mienh naaiv ninh mbuo longc hnamv, hnamv fu'jueiv, hnamv fu'jueiv, hnamv fu'jueiv, hnamv gau daaih naaic zorqv fu'jueiv zoux siqv fu'jueiv. Haaix zanc mbuo yietv zoux siqv fu'jueiv nor, mbuo zoux waaic wuov dauh fu'jueiv mi'aqv. Jangx jienv oc. Haaix zanc domh mienh ei fu'jueiv, ei gau fu'jueiv, fu'jueiv siqv mbuo mingh weic mbuo ei gau ninh mbuo guenx mi'aqv nor, mbuo za'naaic zoux waaic naaic dauh fu'jueiv mi'aqv. Mbuo hnamv gau dauh fu'jueiv zoux waaic ninh mi'aqv. Zoux bun ninh mv maaih bouc, zoux bun ninh mv maaih yietc nyeic, zoux bun ninh mv maaih ndau wuov taaih ginx bun ninh ganh yaac mv maaih taaih ginx bun ganh dauh, kungx douh ganh, douh ganh, douh ganh nyei fu'jueiv hnangv. Nyungc fu'jueiv hlo daaih mingh dorng jaa yaac maaih sic, dorng jaa yaac maaih la'nyauv nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo kungx oix ninh mbuo nyei cai-doix zoux ei ninh mbuo hnangv. Wuov zanc ninh nyei maa ei yie, nyei die ei yie, hmuangv doic ei yie, ih zanc yie dorng jaa daaih, yie nyei auv yaac oix zuqc ei yie, fai yie nyei nqox yaac oix zuqc ei yie, weic zuqc wuov zanc yie daaih hnangv nor zipv daaih. Zoux bun wuov dauh mienh ziangh seix waaic mi'aqv. Zoux mienh zoux seix dorng jaa nyei jauv yaac maiv ndau wuov baengh orn, maiv orn-lorqc yiem seix zaangc aqv. Jiex mingh da'nyeic yiemc domh mienh se longc hnaangx dauh nyei domh mienh. Longc hnaangx dauh nyei domh mienh naaiv ninh mbuo maaih hlang nyei mbaeqc. Ninh mbuo oix fu'jueiv zoux haaix nyungc naaic zoux longx-longx nyei. Domh mienh yaac guai nyei, domh mienh butv zoih nyei fai domh mienh benx nyei. Liuz domh mienh oix fu'jueiv yaac hnangv nor zoux hlang nyei, zoux duqv longx nyei. Nyungc zeiv, die benx ndie-sai, maa benx ndie-sai mueic, fai maa benx yietc dauh caengx sic mienh. Liuz nor, die yaac guai, maa yaac guai, fu'jueiv yaac oix zuqc hoqc guai-guai nyei. Fu'jueiv mingh horqc dorngh naaic, mingh saaix, kang-kang oix zuqc saaix duqv nzengc. Mv zeiz kungx saaix jiex, mv zeiz kungx saaix duqv hnangv. Corc zeiz oix zuqc benx da'yietv wuov dauh yiem ninh mbuo nyei guanh. Oix zuqc duqv da'yietv wuov dauh. Saaix naaic oix zuqc duqv wuov, duqv ninh mbuo ndouh saaix nyei. Hnangv Meiv Guoqv nor, meih saaix duqv longx jiex nor, meih duqv A fai R. Saaix ndau wuov aengx gauh aiv A nor, ninh benx B fai mbuo heuc Bor. Aengx jiex mingh da'faam nor, Cor, da'feix Dor. Dor naaic ndortv mi'aqv. Cor nor, corc saaix duqv jiex nyei. Dor fai ndau wuov For nor, ndortv mi'aqv, maiv jaax-zinh aqv m'deix. Maaih deix die maa guai, die maa hoqc nyei jauv hlang, hiuv duqv hlang, liuz die maa maaih mbaeqc hlang gau bun fu'jueiv. Dorn yaac oix zuqc hoqc taux duqv ndongc naaiv hlang, sieqv oix zuqc duqv ndongc naaiv hlang, maiv haih gauh aiv. Se gorngv meih mingh horqc dorngh meih hoqc mv duqv benx da'yietv, mv duqv benx da'nyeic, mv duqv benx da'faam liuz nor, zoux bun domh mienh nyaiv haic aqv. Zoux bun yie mbuo benx die benx maa nyei mienh nyaiv haic aqv. Hnangv naaic, aapv fu'jueiv oix zuqc zoux hlang-hlang duqv longx-longx nyei. Maaih deix fu'jueiv nyei cong-mengh, ninh mbuo hnyouv zoih, ninh mbuo nyei wuonh zaang mingh mv duqv ndongc naaic. Die maa guai nyei lorqc, mv baac fu'jueiv mv haih hnangv die maa hoqc duqv siepv. Zoux bun ziex dauh fu'jueiv kouv gau. Zoux bun ziex dauh fu'jueiv gengh kouv gengh aqc. Maaih deix ninh mbuo kouv aqc gau, ninh mbuo zungv mv oix ziangh ninh mbuo nyei ziangh maengc. Weic zuqc die maa, yie zoux nyei naaiv kungx bun die a'hneiv, kungx bun maa a'hneiv hnangv. Mv zeiz zoux weic yie ganh a'hneiv, yie kungx zoux bun die bun maa a'hneiv hnangv. Longc hnaangx dauh nyei domh mienh ninh haih hnangv nor. Longc hnaangx dauh nyei domh mienh longc ga'qiex, longc hatc maaz gunv fu'jueiv, maaih leiz jienv gau. Nduoh norm ziangh hoc taux biauv gengh oix zuqc taux aqv. Zaih dangh yaac mv duqv, zaih yietc buon i buon fai biaa buon zuqc dingc zuiz. Maaih oc, maaih mv deix domh mienh bun ziangx, ninh mbuo heuc curfew. Dorn caux sieqv, meih haih cuotv mingh nziaauc taux norm ziangh hoc hnangv, taux norm ziangh hoc oix zuqc taux biauv. Taux norm ziangh hoc meih mv taux biauv nor, ndo wuov nyei da'nyeic nzunc mv bun meih mingh aqv, mv bun meih niouv cie aqv, zorqv meih nyei phone mi'aqv. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Maaih dauh baav domh mienh hnangv nor jienv gau, maaih deix fu'jueiv niouv cie, niouv die nyei cie fai maa nyei cie mingh caux doic nziaauc, mingh mangc gouv fai mingh haaix norm dorngx nziaauc liuz aqv, uv, naaiv ziangh hoc maaih mv camv yietc deix, yie zuqc taux biauv aqv. Se gorngv yie aengx gauh zaih nor, diuh nzunc aeqv, nyei die nyei maa mv bun yie mingh aqv. Yie zuqc yiem biauv ziex norm leiz-baaix nyei cingx daaih duqv mingh. Fai se gorngv yie, ndo wuov, yie zungv zaih nzunc mi'aqv, nyei die maa mbuo gorngv, meih aengx zaih da'nyeic nzunc nor, yie mbuo yietc liuz mv bun meih mingh aqv. Naaiv haeqv ninh mbuo gamh nziex ninh mbuo, gamh nziex ndo wuov nzuonx zaih, gamh nziex mv nzuonx mv doix ziangh hoc, huaang huaang zaangh zaang koi sie, caaiv cie, beqv beqv siepv siepv nyei. Weic gaanv ziangh hoc die maa ba'laqc jienv haic, zaih mv duqv, zaih nor cuotv sic. Maaih deix fu'jueiv huaang zaang nyei gaanv ziangh hoc nzuonx gau mv taux biauv, corc zeiz aengx gauh zaih jiex weic buangh zuqc sic. Buangh zuqc sic cie zong jaax caux ganh dauh. Mbuo huaang mbuo gaanv jauv daaih, mbuo yaac mv haih simv mienh, mienh yaac mv haih simv mbuo. Cuotv sic aengx gauh kouv jiex, gauh la'nyauv jiex, aengx gauh zaih jiex. Hnangv naaic, longc hnaangx dauh hatc maaz nyei fu'jueiv, maaih nyei domh mienh tov zuiz, longc hnaangx dauh longc hatc maaz nyei domh mienh, Maaih nyungc baav longx nyei, hnangv hatc bun ninh mbuo simv zuiz, simv njaaux doic fai simv mv dungx hopv diuv buov in camv nyungc nyei. Mbuo maaih gapv-jaax yiem mv deix dorngx naaic longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo ba'laqc jienv gau, zoux bun fu'jueiv gamh nziex mbuo, zoux bun fu'jueiv siangx gamh nziex mbuo mingh taux norm bouc naaic, ndau wuov nyei mv gunv ganh nyei maengc aqv, oix zuqc ndau wuov nyei maiv haih dorngc maa nyei leiz, maiv haih dorngc die nyei leiz. Maaih ziex dauh zoux bun fu'jueiv mingh mv taux, mbuo nyei mbaeqc ba'laqc hlang haic, mbuo dingc daaih nyei mouz deic ba'laqc hlang haic, fu'jueiv mingh mv taux, zoux bun fu'jueiv ndortv hnyouv, zoux bun fu'jueiv mun hnyouv, zoux bun dauh baav fu'jueiv dongh wuov ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo haih hiuv duqv nyaiv wuov, maaih deix ninh mbuo zorqv ninh mbuo ganh nyei maengc. Maaih deix mienh lunx mienh, ninh mbuo zoux puix die maa nyei hnyouv mv duqv, yaac mv oix die maa ndortv hmien weic mbuo, mv oix die maa zuqc nyaiv weic mbuo, mv baac mbuo ganh nyei banh zeic zoux mv taux. Liuz aeqv, maaih deix ninh mbuo setv mueiz daaih ninh mbuo gorngv, Yie mv ziangh gauh longx. Yie ziangh jienv yie mv haih hnangv nyei nauz, mv haih hnangv nyei gorx, mv haih hnangv ganh dauh zoux duqv bun die maa a'hneiv. Die maa haaix zanc kungx guaix yie, guaix yie, nqemh yie cong-mengh donc, nqemh yie doqc sou donc, nqemh yie zoux gong donc, nqemh ziex nyungc yie donc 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 donc. Gorx mbuo, dorc mbuo ziex dauh naaic mingh duqv beqv, mingh duqv siepv, mingh duqv haih, aeqv, yie donc njiec wuov dauh, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv, mun hnyouv, mau hnyouv daaih. Maiv nyunc, maiv laengz ziangh yiem seix zaangc aqv. Hnangv naaic, longc hnaangx daauh nyei domh mienh maaih hlang haic nyei mbaeqc bun fu'jueiv, maaih deix ba'laqc hlang haic, ninh mbuo zoux mv taux, zoux bun ninh ndortv hnyouv. Aeqv, longc leiz gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo nyei dorh leiz daaih dingc, dorngc leiz dingc zuiz, dorngc leiz zorqv zuiz, dorngc leiz zorqv zuiz. Hnangv naaic zoux, maaih ndau wuov zorqv zuiz, mv zeiz maaiz, o, norm dorngx dorngc mi'aqv, deix zuqc zorqv dongh naaiv, maaih zorqv zuiz nyei jauv. Ndau wuov nyei maaih zorqv zuiz oc, mv zeiz maaiz zorqv zuiz bun ndau wuov fiev dorngx nzaangc mingh. Da'faam yiemc domh mienh se maiv guen. Maiv guen, maiv goux fu'jueiv, bungx lorz gau fu'jueiv, fu'jueiv mingh nziaauc ndongc haaix lauh, loz-hnoi ziangh hnoi mingh nziaauc, fu'jueiv lunx nyei mingh nziaauc lauh, domh mienh horpc zuqc mingh lorz ninh mbuo nzuonx, yaac maiv lorz, hmuangx nzengc, horpc zuqc taux biauv aqv, mv taux biauv yaac sueih binc, mv guen mv goux nyei mv lorz. Fai ninh mbuo mingh caux doic, caux doic zuqc fai mv zuqc, caux doic horpc fai mv horpc mv deix, mbuo yaac mv hiuv yaac maiv guen aqv. Ninh mbuo mingh buov in mbiaatc fai hopv diuv zoux haaix nyungc waaic, mingh ceux nyei jauv waaic la'haaix, mbuo yaac maiv gunv maiv guen ninh mbuo. Mbuo maaih gong camv haic. Ih jaax hnoi maa yaac maaih gong, die yaac maaih gong, die mangc jienv die nyei gong zoux, maa mangc jienv maa nyei gong zoux, liangx-ndeic nyei gong-bou, maaih ziex nyungc nyei gong-bou, aengx maaih TV mangc, aengx maaih gouv mangc, aengx maaih ndau wuov nyei mbuo ganh nyei saeng-kuv oix zuqc liuc leiz, huv, camv nyungc gong daaih mangc mv taux, gunv taux fu'jueiv aqv. Mbuo mangc jienv mbuo nyei zoux, zuqc binc bun fu'jueiv ganh. Maaih deix domh mienh bungx lorz, nziex mv zeiz nzunc nzunc, mv baac mbuo bungx lorz camv nzunc daaih nor, zoux bun fu'jueiv buatc die maa mbuo mv guen yie, buatc die maa mbuo mv guen yie, die maa mbuo mv hietv hnyouv yie. Yie oix mingh haaix, mingh ndongc haaix go ndongc haaix lauh yaac mv haih ninh mbuo heuc, mv haiz ninh mbuo lorz yie. Ganh dauh nyei domh mienh lorz nyei, nyei domh mienh mv haiz lorz taux yie. Die maa mbuo mv guen yie, ninh mbuo mv hnamv yie, ninh mbuo mv gunv yie. Hnangv naaic, yie sueih nyei hnyouv oix zoux hnyouv zoux aqv. Oix nziaauc haaix dauh nziaauc, oix zoux haaix nyungc, die maa mbuo mv gunv liuz mv maaih bouc liuz sueih hnyouv zoux aqv. Maiv guen fu'jueiv nyei domh mienh gengh zoux bun ndau wuov fu'jueiv duqv saaix haic, zoux bun fu'jueiv ndau wuov nyei waaic siepv haic, zoux bun ninh mbuo mv maaih gorn mv maaih baengx, weic zuqc domh mienh siangx hnangv nor bungx lorz ninh mbuo nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei ziangh maengc naaic mv longc jienv bun domh mienh mi'aqv. Da'feix yiemc domh mienh se, yie sienx gorngv meih mbuo muangx yiem naaiv dienx taaih nyei mienh maaih camv nyei, gauh camv se benx naaiv da'feix yiemc domh mienh, maaih jaa daaux nyei domh mienh, maaih yietc nyeic dorh fu'jueiv nyei domh mienh, Maaih jaa daaux nyei domh mienh se maaih cing nyei mbaeqc. Dauh dauh guai nyei domh mienh, maaih yietv maaih nyeic nyei domh mienh naaic, oix zuqc maaih mbaeqc bun fu'jueiv nyei, tengx fu'jueiv hnamv taux dongh wuov ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc mv gaengh corng-ndo, tengx ninh mbuo hnamv taux njang hnoi mingh doqc sou, zorng mbenc ganh, mbenc ziangx lui-houx, mbenc ziangx heh, mbenc ziangx maanc, ndau wuov ih muonz nzaaux nzengc sin bueix nziouv, njang ndorm haih jiez sin nziouv, daaih liuz wuov dorn sieqv mingh doqc sou. Ih muonz mbenc nyei njang hnoi longc, tengx fu'jueiv mengh baeqc taux gorngv oix zuqc mbenc weic wuov ndaangc nyei jauv. Mv zeiz kungx mbenc ih hnoi ih muonz mangc jienv ih zanc hnangv. Mv baac mbuo tengx ninh mbuo ih muonz liuc leiz njang hnoi oix zuqv nyei lui-houx, oix nyanc nyei ga'naaiv, oix zoux nyei gong naaic, mbuo zungv mbenc ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnamv taux njang hnoi wuov ndaangc wuov ndaangc nyei mi'aqv. Mbuo maaih mbaeqc bun fu'jueiv, tengx fu'jueiv dingc mbaeqc, mv zuqc mingh mbaeqc, mv zuqc mingh hlang, ei fu'jueiv nyei banh zeic, ei fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv, ei fu'jueiv hoqc hiuv nyei jauv, tengx ninh mbuo hnamv deix taux wuov ndaangc nyei jauv, dingc deix mbaeqc bun ninh mbuo. Zuov duqv taux fu'jueiv yietv hlo benx sieqv dorn houh saeng, maa oix zuqc maaih buonc tengx sieqv bieqc hnyouv taux hnangv haaix nor simv haaix yiemc ndau wuov nyei m'jangc dorn. Haaix yiemc m'jangc dorn haih daaih yuoqc mbuo, haih daaih nduov mbuo, maa gauh hungh hec caux sieqv jiu tong taux mv deix jauv. Naaiv benx maa nyei buonc gong, maa maaih jaa daaux nor, maa ziouc longc ziangh hoc caux sieqv ndau wuov nyei mbenc deix sieqv nyei hnyouv yiem mv bung ndau. Dorn gauh hungh hec qiemx zuqc die tengx ninh mbuo bieqc hnyouv hnangv haaix nor taaih m'sieqv dorn. Mbuo buatc sieqv nzueic mv zeiz ziouc hnamv jienv gorngv mingh joux joux hnangv haaix nor haih noic duqv taux hlen, haih noic duqv bueix. Maiv zeiz. Mbuo oix zuqc maaih taaih ginx bun m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo taaih ginx, mbuo taaih Tin-Hungh zeix daaih nyei buo dauh, haaix dauh m'sieqv dorn nzueic, guai, maaih eix leiz longx haic, laengz zingh Tin-Hungh zeix wuov dauh sieqv daaih ndongc naaiv nzueic ndongc naaiv guai. Se gorngv mbuo taaih dorn, m'jangc dorn maaih taaih ginx bun m'sieqv dorn nor, mv zeiz gorngv mangc gaax yie hnangv haaix nor haih noic duqv bun caux ninh bueix. Naaic naaic maiv taaih. Mv zeiz taaih m'sieqv dorn nyei hnyouv. Maaih taaih m'sieqv dorn nyei hnyouv, m'sieqv dorn nyei maengc, mv dauh sieqv ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx gau. Daux gaux se gorngv Tin-Hungh mbenc daaih bun yie dorng jaa caux mv dauh sieqv nor, tov Tin-Hungh bun yie nyei hnyouv oix caux ninh wuov fih ndongc fih hnangv. Se gorngv mv zeiz ndau wuov Tin-Hungh mbenc daaih bun yie nor, tov Tin-Hungh zorqv cuotv dongh yie oix ninh, yie hanc ninh wuov, zorqv cuotv norm hnyouv. Liuz wuov bun yie mv dungx mingh zimh, mv dungx mingh ndau wuov nyei zoux haaix nyungc mv cing-nzengc nyei jauv bun mv dauh sieqv. Naaic haaix dauh njaaux? Mv maaih fin-saeng njaaux mbuo nyei dorn. Mv maaih fin-saeng njaaux mbuo nyei sieqv. Die maa nyei buonc gong oix zuqc njaaux. Benx die maa nyei buonc gong tengx fu'jueiv bieqc hnyouv hnamv taux ninh mbuo ganh, maaih taaih ginx bun ninh mbuo ganh nyei sin, hnamv ninh mbuo nyei sin, liuz wuov mbuo ziouc mingh maaih taaih ginx mingh hnamv ganh dauh nyei sin, hnamv ganh dauh nyei maengc. Maaih jaa daaux nyei domh mienh maaih mbaeqc, maaih mbaeqc cing nyei bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv die maa hnamv oix bun meih mbuo hlo daaih. Da'yietv hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, fungx maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic zoux kuv mienh, yiem ndau wuov nyei yiem seix zaangc, mbuo oix ninh mbuo zoux nyei jauv mbuo jiex ndaangc mbenc maaih mbaeqc bun ninh mbuo nyei. Liuz aqv, dingc ziangx mbaeqc nyei jauv dorh ninh mbuo zoux, dorh jienv ninh mbuo zoux, bun ninh mbuo seix mangc nzunc baav ninh mbuo haih dorngc, qiu binh dorngc, benx nyungc, mv dungx nzauh heix fu'jueiv ndau wuov zoux dorngc liuz za'naaic laaic yietc liuz waaic nzengc aqv. Mbuo dorh jienv ninh mbuo zoux naaic dorngc deix baav duqv nyei, mv benx haaix nyungc, bun deix en ninh mbuo. Ninh mbuo zoux daaih mv doix mbuo hnyouv ok nyei, nzunc baav mv zuqc nzunc nyungc-nyungc oix zuqc zoux daaih horpc nzengc. Maaih jaa daaux nyei domh mienh maaih mbaeqc, cing nyei mbaeqc bun fu'jueiv. Liuz aeqv, guen taux fu'jueiv, nyei nyanc hopv nyei jauv, guen taux fu'jueiv nyei zorng-zuqv, guen taux fu'jueiv nyei doic, guen taux fu'jueiv nyei cong-mengh, ninh mbuo kauv hoqc nyei jauv yiem horqc dorngh ninh mbuo hoqc haaix nyungc, fin-saeng nyei mbuox heuc haaix nyungc, fin-saeng mv doqc caamx njaaux haaix norm houx-dauh, njaaux haaix buonv sou haaix nyungc jauv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo zipv hoqc nyei jauv naaic tengx duqv nyei fai, maaih lamh longc nyei fai. Hiuv duqv mbuo yiem ganh norm guoqv se fu'jueiv caux domh mienh maaih nyungc leiz nyei fai. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, hungh jaa maaih leiz bun domh mienh mingh zaah naaic fin-saeng. Yie oix hiuv duqv gorngv meih mbuo longc haaix buonv sou fai haaix deix sou njaaux yiem mv norm caamx fai mv norm hnyangx-daauh. Domh mienh maaih leiz hiuv duqv fu'jueiv hoqc nyei houx-dauh. Se gorngv fu'jueiv yiem horqc dorngh hoqc nyei houx-dauh mbuo haiz zipv mv duqv, mbuo mv oix bun ninh mbuo hoqc, haiz mv horpc. Hnangv fu'jueiv faix nyei mingh hoqc taux bueix dorn bueix sieqv nyei jauv, fai mingh hoqc taux ndau wuov nyei ninh mbuo maaih sou njaaux taux dongh saeng nyei jauv, ndau wuov nyei oix zuqc zipv dongh saeng nyei jauv. Maaih camv nyei oc, maaih ndau wuov mv deix jauv-louc nyei. Meiv Guoqv nyei domh mienh naaic maaih leiz mingh taux horqc dorngh mingh naaic lorz naaic fin-saeng zimh lorz mv deix jauv duqv nyei. Mv baac yie mv hiuv duqv gorngv mbuo yiem ganh norm guoqv domh mienh maaih naaic nyungc leiz nyei fai mv maaih. Se gorngv maaih nor, mbuo oix zuqc mingh guen deix taux ninh mbuo, guen deix taux fu'jueiv oix nyei jauv, guen deix taux ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv, guen deix taux ninh mbuo nyei a'nziaauc doic, nyungc-nyungc dongh wuov benx cuotv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc haih ceix ninh mbuo faaux fai haih caeqv waaic ninh mbuo wuov, domh mienh oix zuqc guen taux naaic. Maaih camv nyei domh mienh mv guen taux naaic. Mbuo ba'laqc mv kungx cuotv mingh, liemh zungv maiv hiuv duqv fu'jueiv nyei ziangh maengc hnangv haaix nor, liemh mv bieqc hnyouv aqv. Zuqc binc ninh mbuo hlo, mbuo bun la'houx ninh mbuo zuqv, bun hnaangx ninh mbuo nyanc, bun biauv ninh mbuo yiem aqv, duqv. Maaih deix domh mienh guen fu'jueiv mbuo naaic hnangv, guen fu'jueiv mv gauh camv naaic. Maaih jaa daaux nyei domh mienh dengv fu'jueiv zoux longx, dengv fu'jueiv zoux kuv sic, dengv fu'jueiv yiem hoqc hiuv, dengv fu'jueiv yiem ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh, ceix ninh mbuo nyei sienx fim, aengx orn hnyouv fu'jueiv, dongh ninh mbuo mun, ninh mbuo mau, ninh mbuo ndorpc, ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc maaih buonc orn hnyouv ninh mbuo. Mv zeiz kungx hemx hnangv, Ni, yie mbuox liuz meih, meih mv muangx ni. Mv nzunc naaiv sueih binc meih, nzueic kambuiv aqv, yie mbuox liuz meih aqv. Mbuo benx domh mienh nyei mienh, mv deix naaiv benx yietc zungv dongh maaih jaa daaux nyei domh mienh oix zuqc zoux nyei buonc gong. Mv nzunc naaiv ndau wuov mbuo daaih zaah mangc deix taux mv deix biei yiemc domh mienh, dongh jangx wuov duqv cou-cou nor gorngv mbuox mbuo, maaih jaa daaux nyei domh mienh, ninh mbuo gauh camv zoux nyei sic zoux bun fu'jueiv, cuotv daaih zoux bun fu'jueiv maaih jorm hnyouv, maaih jorm hnyouv. Ninh mbuo maaih cing nyei mbaeqc, ninh mbuo guen fu'jueiv, ninh mbuo dengv fu'jueiv yiem ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv ninh mbuo maiv aapv. Mv zeiz gorngv die benx ndie-sai, dorn yaac oix zuqc benx ndie-sai. Maa benx ndau wuov ndie-sai muic, sieqv yaac oix zuqc benx ndie-sai muic. Fai fu'jueiv mv zuqc nzipc domh mienh nyei zaux-mbiec yiem yiemc gong. Nyungc baav ninh mbuo nyei hnyouv maiv oix, mbuo mv dungx aapv ninh mbuo mingh zoux ei mbuo oix wuov. Maaih ziex dauh domh mienh aapv fu'jueiv mingh hoqc hiuv nyei jauv, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, bieqc horqc nyei jauv, doix die maa nyei hnyouv. Mv zeiz nor die maa mv tengx zinh, die maa mv tengx nyaanh, die maa mv orn hnyouv, die maa mv dengv. Fu'jueiv ndongc haaix mv oix hoqc wuov deix jauv-louc, mv baac maiv haih fungc zoux. Nyei maa nyei die mbuo gorngv yie mv muangx ninh mbuo nor, ninh mbuo mv tengx nyaanh yie, mv bun dorngx yie yiem, hnangv naaic yie daaih mv haih zoux mv duqv. Yie oix zuqc muangx zoux daaih bun nyei die nyei maa mbuo a'hneiv hnangv. Maaih ziex dauh fu'jueiv, ih jaax hnoi nyei fu'jueiv, kauv hoqc bieqc horqc kauv hoqc nyei jauv, mv zeiz hoqc weic ninh mbuo ganh nyei hnyouv oix, hoqc weic ninh mbuo jorm hnyouv nyei jauv, mv zeiz zoux bun domh mienh a'hneiv. Lengc jeiv nyei Janx-Kaeqv domh mienh, Janx-Kaeqv nyei fu'jueiv naaic gauh camv, die maa guai butv zoih la'haaix deix naaic. Ndau wuov nyei die zoux saeng-eix, dorn yaac oix zuqc zoux saeng-eix, nzipc jienv die nyei buonc mangc gaax die nyei saeng-eix ndongc naaiv hlo, meih mv tengx die liuz nor, dangh dien hnoi die gox daaih mv deix saeng-eix naaiv, haaix dauh haih nzipc mingh, haaix dauh haih zipv mingh. Mv baac fu'jueiv ninh mv oix zoux saeng-eix. Fu'jueiv ninh oix mingh zoux ganh nyungc gong, ninh oix mingh hoqc ganh nyungc nyei jauv, mv baac domh mienh aapv. Maaih ziex baeqv ziex cin dauh ndau wuov gauh camv Janx-Kaeqv nyei fu'jueiv zuqc domh mienh hnangv nor aapv hoqc zoux nyei gong mv zeiz ei ganh nyei hnyouv oix. Ninh mbuo maaih cong-mengh Tin-Hungh mbenc ninh mbuo nyei nqorngv-famv, mbenc ninh mbuo nyei hnyouv zoih, mbenc ninh mbuo nyei wuonh zaang daaih mingh hoqc ganh nyungc, zoux ganh nyungc banh zeic. Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux ziex nyungc hlo haic nyei banh zeic yiem seix zaangc. Mv duqv aqv. Weic zuqc die maa maaih ndau wuov mv nyungc waac laanh jienv. Naaiv se longc hnaangx dauh nyei domh mienh. Longc hnaangx dauh nyei domh mienh maaih aapv. Aapv fu'jueiv zoux setv mueiz daaih duqv nyei jauv hnangv haaix nor, namx hnyouv mi'aqv. Dongh mbuo mangc wuov mbuov yiem zaaix bung maaih jaa daaux nyei domh mienh, mv maaih aapv, mv baac maaih yietc nyeic maaih bouc, zoux bun fu'jueiv jorm hnyouv. Jorm hnyouv yiem hoqc hiuv, jorm hnyouv yiem ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc, jorm hnyouv yiem hmuangv doic gu'nyuoz, jorm hnyouv yiem ninh mbuo ganh. Mbuo mangc mv nzunc naaiv ndau wuov sic lunx, sic lunx, fai ndau wuov luoqc, luoqc luoqc nor yiem ga'ndiev bung naaiv, sueih hnyouv eix, sueih ganh nyei hnyouv eix wuov. Sueih ganh nyei hnyouv eix, zoux bun mienh maaih ndau wuov nyei bungx nqoi, bungx nqoi nyei hnyouv, bungx nqoi nyei eix, bungx nqoi nyei hnyouv, bungx nqoi nyei eix, nyungc baav bungx nqoi duqv nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc bungx nqoi. Ba'laqc bungx nqoi haic nor, ninh mbuo liemh ndau wuov nyei mv hiuv duqv maaih bouc bun ninh mbuo ganh. Haaix dauh oix zoux aeqv zoux, oix nyanc aeqv nyanc, oix mingh aeqv mingh, za'naaic mv maaih bouc, oix nziaauc haaix dauh yaac nziaauc, oix zoux haaix nyungc yaac zoux. Ba'laqc bungx nqoi haic, zoux bun fu'jueiv mv maaih bouc. Liuz aeqv, dongh wuov yangh yangh, yangh yangh wuov, gorngv taux maiv guen, maiv guen fu'jueiv nyei domh mienh, zoux bun fu'jueiv mv daan haiz yie duqv bungx nqoi nzengc mi'aqv, yie mv maaih leiz gunv yie, mv maaih haaix dauh gunv yie, yie duqv bungx nqoi mi'aqv. Aeqv, bungx nqoi nyei jauv dorh ninh mbuo setv mueiz daaih namx hnyouv, weic zuqc mbuo mangc haaix dauh die haaix dauh maa ba'laqc mv guen fu'jueiv, ba'laqc bungx nqoi fu'jueiv haic naaic, zoux bun ninh mbuo hnyouv namx. Nor mbuo mangc mv norm mv deix biei norm, biei yiemc domh mienh naaiv, yie dorh mbuo mangc taux maaih jaa daaux nyei domh mienh, longc hnaangx dauh nyei domh mienh, sueih hnyouv eix nyei domh mienh, sueih fu'jueiv maaih hnyouv eix nyei domh mienh, caux maiv guen fu'jueiv nyei domh mienh naaiv maaih haaix nyungc longx, maaih haaix nyungc mv longx nyei jauv. Mbuo hungh hec nyei buatc mv norm zorngh tengx mbuo zaah mangc gaax, mbuo ganh naaiv, mbuo benx haaix nyungc domh mienh. Liuz wuov yietc nyungc mangc gaax mbuo nyei domh mienh. Mbuo nyei domh mienh dongh haaix nyungc domh mienh dorh mbuo hlo. Maaih, daaih yiem mv deix biei norm, biei yiemc naaiv gauh camv lorqc. Gauh camv yiem mv deix biei yiemc. Se mv nziex mv zeiz zunv nzengc yietc nyungc. Beiv hnangv, mv zeiz zunv nzengc yietc nyungc. Maaih dauh baav domh mienh nor, ninh mbuo maaih qangx ninh mbuo longc hnaangx dauh nyei. Liuz wuov dongh horpc zuqc longc hnaangx dauh nyei dorngx ninh mbuo yaac longc nyei. Liuz wuov dongh wuov horpc zuqc maaih jaa daaux bungx nqoi deix bun fu'jueiv ninh mbuo yaac ndo wuov duqv nyei. Naaiv ninh mbuo haih yiem i ziex norm dorngx, fai hlang, maaih dauh baav nor kungx jienv yiem longc hnaangx dauh. Maaih dauh baav nor jienv yiem longc hnaangx dauh gauh hlang deix, ndo wuov nyei, aengx gauh zoqc deix yiem maaih jaa daaux. Hnaangx dauh gauh hlang deix maaih jaa daaux mv bung gauh aiv deix, fai maaih jaa daaux mv bung gauh hlang deix longc hnaangx dauh mv bung aengx gauh zoqc gauh aiv deix yaac maaih. Ndo wuov nyei, maaih deix lorpc lorpc zorpc zorpc nyei, yiem mv deix ndo wuov biei yiemc domh mienh naaiv, mv baac pou-tong mv zeiz hnangv naaic. Pou-tong yiem mbuo zoux guenx se mbuo nyei die mbuo nyei maa hnangv haaix nor dorh mbuo hlo. Yie jiex daaih oix naaic mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei die mbuo nyei maa benx haaix yiemc domh mienh, benx haaix nyungc domh mienh, ninh mbuo hnangv haaix nor dorh mbuo hlo. Liuz aeqv, maaih deix mbuo zoux nyei buonc naaic za'naaic mingh zuangv mingh aengv taux mbuo nyei die mbuo nyei maa benx domh mienh dorh mbuo wuov. Liuz mbuo guenx naaic, mbuo zipv guenx, mbuo haiz guenx, mbuo buatc guenx liuz, mbuo ziangh haaix aengx nzipc jienv naaic zoux jienv mingh. Mv gunv mbuo zungv maiv oix, mbuo nyei die mbuo nyei maa hnangv nor dorh mbuo, hnangv nor njaaux mbuo, hnangv nor zoux bun mbuo, mbuo zungv maiv oix. Mv baac mbuo yaac maiv haih lorz ganh nyungc za'eix aqv. Mbuo za'eix naaic aengx nzipc jienv zoux jienv bun mbuo nyei fu'jueiv mingh. Zuov taux mbuo fingv, zuov taux mbuo buatc, mv deix biei norm fangx, biei norm, ndau wuov biei norm qongx fai biei yiemc domh mienh naaiv bun mbuo ganh mangc gaax, mbuo nyei domh mienh dongh haaix yiemc domh mienh. Liuz aeqv, mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv, dorh mbuo nyei fu'jueiv taux ih zanc naaiv mbuo benx haaix yiemc domh mienh, longc haaix nyungc za'eix dorh ninh mbuo. Mangc gaax maaih longx nyei jauv, maaih mv longx nyei jauv, oix zuqc zorc deix haaix norm dorngx fai, tipv deix haaix norm dorngx fai, jaa deix haaix norm dorngx fai, zorqv deix haaix nyungc cuotv fai. Hnangv naaic, gauh longx jiex nyei za'eix se dongh gu'nguaaic mv deix i kang, maaih jaa-daaux caux longc hnaangx-daauh. Longx jiex nyei za'eix nor, maaih jaa-daaux nyei domh mienh. Longc hnaangx-daauh nyei qangx naaic maaih nyei mv baac oix zuqc zoqc njiec, oix zuqc zoqc njiec. Yie aax yaac mv maaih nor, fu'jueiv ninh mbuo yaac mv taaih mbuo. Buatc die maa naaic, mv maaih haaix nyungc ndo wuov jienv nyei dorngx bun yie oix zuqc taaih. Dorngx baav, yiemc baav, hitv baav oix zuqc longc jaa-daaux nyei, mv baac kungx longc hnaangx-daauh nyei, mv baac kungx longc hnaangx-daauh camv jiex ndaangc, maiv longx maiv tengx mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv nor, yie nyei waac-kuinx bun mbuo nor, se gorngv mbuo nyei domh mienh diex maac yiem naaiv maeng fai yangh fai luoqc nor, mbuo oix zuqc zieqv duqv liuz aeqv, tiuv mingh longc mbuov, tiuv mingh longc mbuov nyei za'eix, maaih jaa-daaux nyei za'eix, tengx duqv fu'jueiv gauh longx jiex. Waac naaic bun mbuo zaah mbuo ganh, meih nyei domh mienh benx haaix nyungc domh mienh bun meih? Da'nyeic joux waac naaic, meih hnamv daaih meih benx jienv haaix nyungc domh mienh? Ih zanc naaiv meih benx jienv haaix nyungc domh mienh bun meih nyei fu'jueiv aqv? Fai jiex daaih wuov meih nyei fu'jueiv hlo nzengc aqv, mv maaih fu'jueiv faix aqv. Jiex daaih wuov meih benx haaix nyungc domh mienh bun meih nyei fu'jueiv? Da'faam joux waac naaic, meih nyei fu'jueiv funx meih benx haaix nyungc domh mienh bun ninh mbuo? Mv deix biei yiemc domh mienh naaiv, maaih mienh bingx jienv sekv-sekv nyei mingh naaic meih nyei fu'jueiv, mv deix biei yiemc domh mienh naaiv, meih nyei die meih maa benx ndo wuov nyei haaix yiemc domh mienh bun meih? Mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv hnangv haaix nor dau aqv. Mv baac yie hnamv daaih longx nyei bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv funx mbuo benx haaix nyungc domh mienh. Weic zuqc mbuo maiv oix, mbuo maiv oix benx dongh wuov yiem fu'jueiv nyei m'zing mangc mbuo benx ndo wuov nyei maiv longx nyei domh mienh bun ninh mbuo, benx waaic nyei domh mienh bun ninh mbuo, ciouv nyei domh mienh bun ninh mbuo fai ndo wuov nyei mv maaih en nyei domh mienh fai mv maaih yietc nyeic nyei domh mienh bun ninh mbuo naaic, mbuo nyei zaux-heix nor mbuo gauh maiv oix mbuo nyei fu'jueiv buatc mbuo hnangv naaic. Weic zuqc fu'jueiv buatc mbuo hnangv haaix nor, dinh hnoi ninh mbuo aengx nzipc jienv naaic zoux bun ninh mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo nyei guaav fun wuov m'daaih hnangv nor duqv zipv nzipc jienv mingh aqv. Da'feix joux waac naaic, meih oix mbenc ganh benx haaix nyungc domh mienh? Mbuo mangc liuz mv deix biei yiemc domh mienh naaiv, meih zieqv mangc gaax, meih nyei die meih maa mbuo benx haaix yiemc domh mienh bun meih. Liuz aeqv, ih zanc meih benx haaix nyungc domh mienh bun meih nyei fu'jueiv? Maaih dorngx oix zuqc zorc nyei fai? Maaih dorngx oix zuqc tiuv nyei fai? Se gorngv meih tengx fu'jueiv benx domh mienh bun fu'jueiv nyei jauv, tengx mv duqv ninh mbuo nor, yie hnamv daaih oix zuqc gaanv jienv zorc deix tiuv deix, mv dungx bun ninh zaih maanz jiex ndaangc. Liuz aeqv, bun hmuangv doic juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. La'nyauv nyei sic m'daaih maaih nyei, camv zoqc zungv maaih nyei. Setv mueiz se mbuo hnangv haaix nor liuc leiz. Setv mueiz se mbuo hnangv haaix nor bun jaiv, bun mbuo nyei hmuangv doic mv zuqc mun, bun mbuo nyei hmuangv doic mv zuqc ndortv hnyouv, bun mbuo nyei hmuangv doic duqv zipv hnyouv qaqv, aengx duqv zipv siang-za'eix gorngv mbuo benx guangc zuiz bun doic, mbuo benx laanh guaax hnyouv laanh, mbuo benx laanh dengv laanh nyei hmuangv doic. Laih aac, yie hnamv daaih mbuo mingh duqv mbuo naaiv hnangv, yietc norm ziangh hoc jiex deix aqv. Nor mbuo dingh njiec dongh wuov mv gaengh dorng mv gaengh ziangx nyei bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv mingh. Tov juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv aengx mangc taux ih hnoi gorngv taux bun jaiv la'nyauv nyei sic. Hnamv daaih norm-norm hmuangv doic zungv haih maaih la'nyauv nyei sic, mv gunv i hmuangv nyei fai mbuo caux fu'jueiv nyei yietc nyeic fai orqc, hnangv a'jang fin-saeng duqv gorngv nor. Mv baac yietc nyungc dongh a'jang fin-saeng duqv jiez gorn gorngv taux mbuo yiem mbuo nyei hmuangv doic mbuo zuqc bieqc hnyouv, mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei mouz deic, Tin-Hungh nyei mbaeqc, dongh Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh zeix hmuangv doic daaih njang-laangc ninh nyei mengh. Ninh oix hmuangv doic laanh hnamv laanh, laanh zoux longx bun laanh, lomh nzoih zoux ei deix doic, nyangc doic, korv-lienh doic, maaih tov zuiz bun doic caux guangc zuiz bun doic. Naaiv deix longc jienv jiex dongh mbuo oix zuqc da'nqaang nzuonx daaih. Mv gunv maaih la'nyauv nyei sic, mv gunv maaih da'hauv nyei sic, mv gunv maaih ziex nyungc sic, nzaeng jaax nyei sic, mv bieqc hnyouv doic nyei sic, mv baac gorngv mbuo aengx da'nqaang daaih nzuonx bieqc hnyouv taux Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh, Tin-Hungh zeix m'jangc dorn, Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih bun ninh mbuo dorng jaa puix seix njang-laangc Tin-Hungh nyei njang-laangc, aengx Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnangv naaiv nor mbuo bieqc hnyouv taux naaiv kangx nor mbuo hnangv nor haih juangc duqv yiem duqv, mbuo mv haih caeqv doic. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux mv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux jiex fin-saeng nyei mienh fai doqc jiex Ging-Sou nyei mienh, lauh lauh haiz cuotv fienx cuotv Facebook, o, bun nqoi doic nyei loh, leih doic nyei loh, guangc doic nyei loh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc gauh camv mbuo ganh oix zoux ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo zuiz-mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei, mv baac mv hnamv taux Tin-Hungh nyei hnyouv, dongh Tin-Hungh nyei mouz deic, Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc dorn caux m'sieqv dorn daaih dorng jaa puix seix aengx Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo mv jangx taux naaic, mv baac mbuo kungx jangx taux mbuo nyei ganh nyei nza'hmien buonc, jangx taux ih ganh, jangx taux yie, ei yie, oix zoux ei yie nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv hmuangv doic cingx daaih maaih la'nyauv nyei sic camv haic. Hnangv nor ga'kaeqv buatc liuz lungh ndiev ih jaax hnoi liuz mbuo duqv juangc jienv hoqc deix hnangv nor. Yie buatc, yie zueiz jienv naaiv daaih muangx nzengc fin-saeng gorngv nyei waac. Liuz nor maaih biei nyungc die, maaih biei nyungc maa. Naaiv fin-saeng naaic gaax mbuo nyei die benx haaix nyungc die haaix nyungc maa. Mbuo se benx haaix nyungc die haaix nyungc maa. Za'gengh yie ganh laaih yie corng taux yie ganh nyei buonc. Naaiv yie ganh naaic se mbuo mv haaix hlo oc, faix nyei. Hnangv gorngv ndau wuov dongh yie mbuo Janx-Taiv sou nor se yiem da'faam da'feix wuov nzangc aqv. Nor mbuo nyei die maa mbuo naaic, mbuo bun nqoi doic mi'aqv. Nor mbuo haiz dongh mbuo hiuv duqv, zuotc mangc mbuo die maa ziangh hoc norm ziangh hoc naaic, mv maaih die maa daaih bun mbuo mangc, bun mbuo zuotc la'haaix. Liuz nor, yie zuotc zuqc haaix dauh nor, yie hnamv jangx fin-saeng gorngv yie zuotc zuqc haaix dauh. Naaiv yie hnamv daaih yie zuotc, yie buatc yie dauh fin-saeng, yie dauh fin-saeng benx Janx-Kaeqv fin-saeng. Yie naaic Korng Laan Janx-Kaeqv nyei fin-saeng. Naaiv yie buatc ninh maaih buo dauh fu'jueiv lorqc, maaih buo dauh fu'jueiv daaih taux yie dongh wuov baan. Zungv ninh fu'jueiv daaih aengx gauh faix deix yie wuov baan beiv. Naaiv buatc ninh, buatc ninh nyei maengc fai ninh dorh ninh fu'jueiv naaic ninh hnyouv suonc nyei. Naaiv mbuo haiz oix maaih die, mbuo oix maaih die hnangv haaix nor nor, yie hnamv daaih yie zuotc zuqc norm dorngx. Liuz naaiv yie cingx daaih benx yietc dauh die dongh hnyouv suonc nyei, hnyouv suonc nyei. Hnangv gorngv, hnangv fin-saeng gorngv biei nyungc wuov haiz gorngv maaih ndau wuov maaih biei nyungc, maaih ndau wuov maaih apv eix fai maaih bungx nqoi nyei fai, fai maaih mv guen mv goux nyei fai, fai longc hatc maaz nyei fai. Naaiv yie hnamv daaih yie ganh nyei buonc nor, maaih deix hatc maaz nyei, mv baac mv ndongc haaix jienv mbu'ziex, mv ndongc haaix jienv mbu'ziex. Longc hnaangx dauh nyei orqc, longc hnaangx dauh nyei. Mv ndongc haaix jienv mbu'ziex. Se nyungc baav naaiv haih bungx fong nyei. Haiz gorngv guen mv goux dongh yangh nor, nor daaih mv nangc zeiz mbuo maaih nduqc dauh dorn naaiv mbuo daaih haiz hietv hnyouv nyei, zuqc hietv hnyouv nyei. Se fin-saeng aengx mbuox naaiv naaic duqv samx taux yie ganh nyei maengc liuz naaiv, mbuo yaac hnamv jienv mbuo nyei ndau wuov fu'jueiv wuov baan nqa'haav nduqc duqv benx die, nduqc horpc zuqc nduqc benx haaix nyungc die laaix. Za'gengh buatc longx haic lorqc, mbuo benx domh mienh nyei buonc, zuqc corc zuqc hnamv taux mbuo ganh nyei buonc, mbuo maaih haaix nyungc die liuz mbuo benx haaix nyungc die laaix. Naaiv domh faix ziangh hoc naaiv mbuo longc hnaangx dauh camv deix nyei, mv baac ih zanc naaiv hlo nor, ih zanc yie yiem ninh buoz-ndiev mingh lo ninh fingx hnaangx dauh gauh hlo yie mingh. Ninh daaih zanc gorngv yie gorngv, aa, die mv zeiz zoux hnangv nor, oix zuqc zoux hnangv nor. O, nor mbuo haiz mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc yaac zuqc nzengc yaac mv zeiz, dorngc nzengc yaac mv zeiz aqv. Nyungc baav naaic, daaih maaih dorngc yaac maaih zuqc nyei, daaih maaih horpc nyei, maaih mv horpc nyei maaih. Naaiv mbuo duqv maaih seix fai maengc ziangh taux ih zanc naaiv mbuo haiz hnamv duqv tong deix. Mv longc ba'laqc hatc mbu'ziex, yaac mv longc ba'laqc bungx lorz mbu'ziex, ziangh duqv horpc laaix deix longx. Laaix ni meih haaix nor meih benx haaix nyungc die laaix? Yie buatc ndau wuov gorngv ceng caux ndau wuov meih ceng fai ceng, ceng, ziangh horngh haic, meih longc hatc maaz fai? Yie hnamv daaih meih nor maaih deix hatc maaz, longc hatc maaz nyei lorqc. I nyungc gorqv-kaeqv yie nor i nyungc zorpc jienv oc, maaih jaa-daaux yaac caux longc hatc maaz oc liuz, maiv guen nor se mv maaih oc, caux jienv sueih hnyouv eix nor yaac mv zeiz hnangv naaic nor. I nyungc zorpc jienv oc, hnangv maaih jaa-daaux nyei yaac longc deix hatc maaz nyei oc. Hnangv naaic nor se benx yie nyei nza'hmien buonc dongh goux mangc fu'jueiv nyei jauv hnangv naaic nor. Liuz i nyungc hnangv jangx gorngv nor, da'yietv kang dongh mbuo hnamv taux la'nyauv nyei sic caux i hmuangv nyei nza'hmien buonc oc. Liuz mv baac mv zuqc dongh mbuo hnangv haaix nor benx domh mienh, hnangv haaix nor benx die, hnangv haaix nor benx maa, dongh mbuo ziux goux dorh mbuo nyei fu'jueiv. Liuz aeqv, mbuo benx nyei nyungc zeiv naaic, dih hnoi ninh mbuo aengx laamh gan jienv mbuo nyei zaux-mbiec mingh aqv. Hnangv naaic nor, dih hnoi ninh mbuo aengx laamh gan jienv nyei ninh mbuo zaux-mbiec mingh. Liuz wuov gorqv-kaeqv gorngv, Ei, gorqv-kaeqv, maiv die maiv maa zuotc. Yie hnamv taux yie nor maaih die maaih maa zuotc nyei, nyei maa caux nyei die yaac hnyouv suonc nyei. Nyei die naaic gorngv waac zoqc nyei, suonc nyei. Nyei maa nor, gorngv waac camv nyei yaac mv ciouv. Liuz yie zuotc zuotc dauh lorqc. Yie eix leiz fiem fim. Liuz gorngv waac camv yaac ciouv nyei. Hnangv yie nza'hmien buonc dongh yie buatc nyei die caux nyei maa nzaeng jaax naaic, dongh yie hiuv duqv yie cuotv seix daaih liuz yie hiuv waac naaic, yie buatc ninh mbuo nzaeng jaax yietc nzunc hnangv. Gengh buatc duqv ninh mbuo nzaeng, ninh mbuo bingx nyei fai daaih mv nangc nzaeng nyei hnangv naaic nor. Dongh yie buatc ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo naaic, buatc ninh mbuo gengh benx nzaeng benx jaax naaic maaih nduqc nzunc hnangv. Se laaix zuqc nyei die mingh gorngv nyei maa nyei die, gorngv zuqc da'ong, gorngv da'ong nyei maa mbuox mv duqv, nzaeng jaax. Liuz yie gorngv, Ei, yie nza'hmien buonc naaic gengh maaih nyungc zeiv longx nyei oc, gengh longx nyungc zeiv longx haic. Nyei die yaac hnamv haic yie, nyei maa yaac hnamv haic yie benx dorn-laai oc. Liuz nyei eix leiz fiem-fingx naaic zorngv zuqc haaix dauh lorqc. Hnangv naaic meih die meih maa, laah, meih die meih maa mv nangc nzaeng jaax, meih nzaeng jaax nzengc naaic camv laaix. Ninh ih naaic gaax, ih zanc zueih njiec gorngv, duqv naaic gaax, fin-saeng, fin-saeng. Mingh zinh mangc gaax meih nyei da'ong da'gux. Maaih deix mbuo nyei nziaamv-saqv naaic, mbuo nyei eix leiz fiem-fingx maaih deix ninh mbuo gorngv zuangv wuov, fu'jueiv maaih deix naaic, die yaac hmien mueic, eix leiz die yaac mv zuangv, maa yaac mv zuangv, mv baac mingh zuangv baeqv, mingh zuangv ong zuangv gux, mingh zuangv ganh dauh. Mbuo nyei ndau wuov, maaih deix ninh nqenx yietc doic yietc doic nyei, ndau wuov, douh zong yaac maaih nyei. Nor aengx mingh zaah mangc deix taux ong gux nyei ziangh maengc, eix leiz fiem-fingx lorz haaix. Yaac naaic yaac benx yietc nyungc, mv baac aengx maaih yietc nyungc nor, weic zuqc ndau wuov die maa nyei yiem lamz caux meih nyei yiem lamz mv fih hnangv mi'aqv. Die maa zoux nyei gong caux meih nyei gong mv fih hnangv mi'aqv. Die maa guaax hnyouv nyauv hnyouv nyei jauv caux meih nyei buonc mv fih hnangv mi'aqv. Ndau wuov nyei nyungc baav mbuo Se gorngv die maa mbuo yiem nyei dorngx fih hnangv nzengc, mbuo daaih zuotc nyanc yiem, nyanc yiem hopv nyei jauv fih hnangv nzengc nor, ninh haih doix deix nyei. Mv baac meih nyei ziangh maengc mv fih hnangv mi'aqv. Meih zoux nyei gong, meih lorz nyanc lorz hopv nyei jauv caux maa caux die mbuo mv fih hnangv. Maaih camv nyungc dongh benx cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc wuov, aeqv, zoux bun mbuo haih tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, yaac yiem mbuo hoqc hiuv nyei jauv. Yiem mbuo hoqc hiuv nyei jauv yaac haih tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx. Mbuo ndorm muonz oix zuqc liuc leiz nyei gong-bou nyauv hnyouv guaax hnyouv, lengc jeiv gauh camv dongh wuov benx bieiv nyei mienh, oix zuqc zipv mienh nyei ปัญหา, haiz mienh nyei ปัญหา camv daaih nyei mienh naaic, ndongc haaix yaac maaih deix deix ndo wuov ga'qiex nyei tiuv mbuo nyei jauv, zorc mbuo nyei jauv, ceix mbuo nyei jauv. Yie caux meih daaih lemh go nyei lorqc, laai aac, yie bieqc hnyouv meih nyei, yie nyei eix leiz fiem-fingx yaac maaih ziangh hoc yie yaac jienv nyei longc hlang dauh longc maaz bun nyei fu'jueiv. Zinh ndaangc nyei fu'jueiv lunx nyei ziangh hoc yie corc maaih jienv ziangh hoc nyei. Hnangv norm ziangh hoc taux biauv, taux biauv daaih an njiec ndo wuov กระเป๋า, an njiec mbuo nyei mbuoqc liuz aqv, yiem cie dorn zouv ga'naaiv bun fu'jueiv nyanc, nyanc ziangx liuz aqv, oix zuqc gan jienv zoux การบ้าน, mv bun zoux diuh nyungc, mv bun mangc TV, mv bun zoux haaix nyungc. Maaih ziangh hoc jienv gau, ziangx nzengc mv deix cingx daaih duqv mangc TV. Mangc TV yaac dunx jienv ziangh hoc, yietc norm ziangh hoc fai yietc norm bienx hnangv, bungx daic aqv. Liuz mingh nzaaux sin, nzaaux liuz sin, ndau wuov daux gaux bueix njormh. Maaih ziangh hoc yie jienv haic, yie jienv haic bun nyei fu'jueiv. Ih zanc nor mbuo hoqc hiuv daaih gorngv mbuo zuqc ndau wuov bungx nqoi deix bun ninh mbuo nor. Yie buatc zanc meih zoux nyei gong, zipv gorn nyei gong, zipv ziex nyungc ziex bung nyei gong, zoux bun mbuo stress, zoux bun mbuo nyauv hnyouv, zoux bun mbuo hniev hnyouv daaih mbuo nyei noic zoqc. Mbuo gong camv zoux bun mbuo nyei noic zoqc. Yie bieqc hnyouv meih nyei lorqc. Mbuo zuqc Daaih naaiv zeiz maaih hnangv jiex gorngv zeiz nyei njiec hnangv fin-saeng gorngv nor, weic zuqc mbuo yiem zuqc norm dorngx naaic gengh maaih yietc hnoi maaih ziex nyungc sic, jiu-baang nyei jauv, maaih gong nyei jauv, gorn nyei jauv, ziex nyungc nyei jauv, gengh haiz yietc hnoi nor ziex nyungc nyei bieqc daaih, nor ziex nyungc nyei ziex nor bieqc daaih zoux bun mbuo nor gorngv zipv naaiv deix hniev nyei jauv, zoux bun mbuo ziex naaic aengx maaih naaiv deix ga'qiex eix leiz cuotv daaih. Hnangv naaic nor, zuqc biaux bieqc lomc oc, yiem lomc nor mv zuqc zipv, mv zuqc maaih. Mba'hnoi gorngv mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo ganh nyei zipv, ganh nyei zipv jiu-baang doic fai gong nyei la'nyauv nyei jauv, lungh ndiev nyei jauv oc, dongh bieqc daaih mv baac zoux bun mbuo zungv haih zoux aengx zoux nyauv mbuo nyei mv gunv mborqv jaax nyei jauv hnangv Ukraine, Russia mborqv jaax nyei jauv, mbuo buatc mv baengh fim nyei jauv fai ndau dongz nyei jauv fai COVID nyei jauv fai nyungc-nyungc naaic dongz taux mbuo liuz aengx caux jienv aengx ziex nyungc se aengx gong nyei jauv oc, hnangv nyei nor, gong nyei jauv, jiu-baang doic nyei jauv. Hnangv naaic nor mbuo zuqc biaux bieqc lomc, biaux bieqc lomc nor mv zuqc. Nzunc baav oix zuqc hnangv nor zoux nyei laai aac. Gengh nzunc baav oix zuqc ndo wuov, oix zuqc biaux faaux jiex lomc mingh yiem nziaauc buonv orv zoux haaix nyungc bun nqorngv-famv hitv kuonx. Mbuo mangc ndo wuov nyei E^li^yaa caux ndo wuov nyei duqv zipv Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic caux wuov deix ndo wuov, ninh mbuo sai mienh waaic nyei jaav, sai mienh ndo wuov nyei ndouh saaix daaih setv mueiz daaih, ndo wuov daix ninh mbuo, maaih qaqv ninh mbuo henv, Tin-Hungh bun hatc maaz ninh mbuo henv, mv baac maaih qangx ninh zungv depressed nzauh gau, oix zuqc bieqc huaav mbaengx-kuotv mingh, yiem huaav mbaengx-kuotv. Maaih qangx ninh daaih qiemx zuqc nyei. Meih caux yie mbuo maaih qangx mbuo daaih oix zuqc bieqc mbaengx-kuotv fai faaux jiex zorng faaux jiex lomc, oix zuqc lorz ninh nyungc qangx nyei. Meih ba'laqc haiz deix sic camv, haiz mienh nyei la'nyauv nyei camv, jauv camv naaic mv tengx meih. Maaih qangx oix zuqc mingh kuonx hnangv nor nyei. Laanh nor meih mingh lorz bieqc jiex lomc aqv, lorz deix mbingh ong aqv. Mv baac mv dungx mingh ba'laqc maac zung, ndo wuov nyei, maaih qangx oix zuqc mingh nyei, mv baac mv dungx mingh ba'laqc. Meih naaic, ndo wuov laanh meih naaic nyienz nziaauc henv nyei lorz deix mbingh ong nor horpc lorqc. Jienv maengx mbaengx, jienv maengx lomc, jienv maengx mbaengx wuov, caux deix mbingh ong nziaauc, caux deix mbingh ong gorngv jienv, zoux caux naaiv hnangv naaiv nor lorqc. Se laengz zingh ndo wuov Fongc Jiem, ndo wuov youz oc, meih gorngv nyei qiex nangc mbui naaic haiz, ih zanc yie zorc liuz hnangv daaih gauh mbui deix mv bei. Yie zoux mbui gauh mbui deix. Laengz zingh, laengz zingh mbuo. Liuz, ga'kei a'jang aengx taux orqc nqa'haav laai dongh fin-saeng naaic nyei yietc biei norm waac naaic naaiv gengh longc jienv haih bun taux mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc. Zaah ganh taux biei yiemc domh mienh oc. Meih nyei domh mienh benx haaix nyungc domh mienh bun meih? A'jangv hnangv mbuo duqv jangx taux zaah taux mbuo ganh nyei domh mienh aqv. Meih hnamv daaih meih benx jienv haaix nyungc domh mienh? Naaiv yaac aengx zaah naaic taux mbuo ganh. Mbuo ganh mienh muoz, mbuo ganh mangc gaax mbuo ganh, mbuo benx haaix nyungc domh mienh bun taux mbuo nyei fu'jueiv. Ndaangc mbuo ganh nyei die maa benx domh mienh, mbuo duqv zuotc, duqv buatc haaix nyungc nyei eix leiz fiem-fingx daaih liuz, ih zanc mbuo benx haaix nyungc nyei fiem-fingx. Liuz aengx mangc taux da'faam mbuo fin-saeng gorngv, meih nyei fu'jueiv funx meih benx haaix nyungc domh mienh? Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, nyei fu'jueiv loc gorngv nyei yietc zeiz gorngv jaav deix heuc yie zoux Kim Jong Un nor. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, zinh ndaangc ninh fu'jueiv faix nor gengh zoux jienv, maaih jienv schedule, maaih jienv yietc nyeic oc, taux biauv naaiv zuqc banh juangv deix Kim Jong Un. Laah, meih mv zuqc gorngv Kim Jong Un, daaih Kim Jong Un haiz cuotv yiem naaiv dienx taaih nor, meih nyauv nziex meih biauv mbaang nziex. Yiem Gau^li buonv oc, Kim nor wuov daaih oc, Gau^li niaa. Liuz aengx nqa'haav laai oc, wuov yietc joux naaic gorngv, meih oix benx, meih oix mbenc, naaiv kang se longc jienv jiex. Meih oix mbenc ganh benx haaix nyungc domh mienh? Naaiv bun meih ginv duqv aqv. Mbuo ginv duqv, mv nzunc mbuo hoqc hiuv liuz aqv, mbuo ginv duqv gorngv mbuo oix benx haaix nyungc domh mienh. Oc, naaiv se benx mbuo ganh dorh nzuonx mingh corngh, mbuo muangx liuz mbuo daaih corngh gaax, mbuo oix benx haaix nyungc domh mienh, mbenc mbuo ganh nyei maengc. Hnangv jangx fin-saeng duqv gorngv biei nyungc oc, biei yiemc domh mienh oc, maaih jaa-daaux, se maaih yietv maaih nyeic nyei. Mbuo horpc zuqc, mbuo horpc da'yietv mbuo horpc zuqc maaih naaiv nyungc nyei. Da'nyeic mbuo longc hnaangx dauh mbuo daaih zuqc maaih deix nyei, mv baac mv zeiz yietc zungv nzengc. Liuz aengx gorngv nor, mv nzunc mv zeiz sueih hnyouv, sueih fu'jueiv, bun fu'jueiv nzengc. Mv baac nzunc baav mbuo yaac daaih zuqc bun deix baav ziangh hoc ninh mbuo, bun ninh mbuo zoux ei dongh ninh mbuo oix nyei, dongh ninh mbuo hnyouv hnamv nyei, oix nyei buonc oc. Liuz mv baac gorngv guen hnyouv nyei jauv naaiv se hnamv daaih mbuo zuqc guen hnyouv oc, bun taux ninh mbuo oc, bun taux mbuo fu'jueiv weic zuqc mv zeiz nor nzunc baav mbuo bungx lorz ninh mbuo nor, ninh mbuo haiz dorh mingh, ninh mbuo nyei haih piatv zuqc nyei, ninh haih piatv zuqc ziangh hoc, piatv zuqc zoux waaic nyei jauv fai ndortv njiec zuiz nyei jauv fai ndortv njiec ziex nyungc nyei jauv, ndortv maengc nyei jauv fai oc, maaih ziex nyungc dongh haih zoux bun ninh mbuo duqv buangh oc. Hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh mbuo duqv bieqc daaih yiem gorn taux, jiez gorn taux setv mueiz, dongh mbuo duqv juangc jienv oc, gorngv taux hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv oc. Liuz mbuo yaac duqv hoqc hiuv taux hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Liuz yiem naaiv deix caamx gorngv taux bun jaiv la'nyauv nyei sic oc, yiem da'hmz diuh ndiouh mbuo yaac hoqc duqv. Buo nzunc yaac mv gaengh dorng, mbuo aengx maaih da'feix nzunc zinh daaih aengx borqv jienv dorngx. Naaiv yietc longx haic, benx yietc nyungc longx haic dongh fin-saeng bieqc ndo nyei oc, duqv dorh mbuo daaih hnamv taux zaah. Naaiv benx longc jienv nyei jauv nyei aqv, benx longc jienv haic nyei jauv nyei aqv. Weic zuqc ih jaax hnoi gorngv taux hmuangv doic caeqv mbaaix, leih nqoi doic naaic, gengh camv haic. Mv baac nziex gorngv nor mbuo oix zuqc da'nqaang nzuonx daaih mangc taux Tin-Hungh nyei hnyouv dongh zeix mbuo baamh mienh, zeix mbuo m'jangc dorn zoux auv zoux nqox mienh bun oix mbuo hnangv haaix nor. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv, tengx jienv mbuo yietc zungv maaih hmuangv doic nyei mienh bun mbuo maaih la'nyauv nyei sic nyei, mv baac mbuo haiz maaih jauv cuotv, mbuo hnangv nor haih jaiv, bun jaiv mbuo nyei la'nyauv nyei sic, dongh mbuo hmuangv doic gu'nyuoz maaih nyei. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv, tengx jienv mbuo. Liuz ndaangc oix daux gaux setv mueiz nor, yie gorngv yie oix ziux diqv dienv i koiv fangx hnangv jiez gorn gorngv nor, gorngv taux hueix naang nyiuv ninh mbuo gomv ziangx leiz-baaix dorngh daaih liuz aeqv, ninh mbuo oix fongc horc leiz-baaix dorngh yiem naaiv 29 oc, 4 hlaax 29 naaiv. Hnangv nor yie oix ziux diqv dienv, bungx diqv dienv fangx bun yie naaiv mienh muoz duqv buatc aengx caux jienv mangc gaax haih maaih ziangh hoc oc, yiem go hnangv jiez gorn nor, yiem go yiem ga'norm guoqv ninh hnamv aqc nyei, mv baac yie naaiv Taiv deic fai oc, yie naaiv mungv naanh yiem Zingh Haiv fatv deix mbuo haih daaih caux jienv a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh fongc horc naaiv norm leiz-baaix dorngh oc. Hnangv nor ga'kaeqv yie oc, ok. Dauh lorz gaengh buatc. 29 hnoi nor oc, 4 hlaax 29 oc laah. Zeiz nyei oc, kaeqv. 4 hlaax 29 benx zuqc leiz-baaix hnoi fai? Mv zeiz oc. Benx zuqc leiz-baaix nyeic oc, kaeqv aac. O laah, mv gaengh buatc meih share niaa. Dangh oc, yie share. Nyei buatc fin-saeng nyei cuotv, nyei gaengh buatc. Jatv share liuz mingh, mingh lorz wuov. Lorz meih nyei PowerPoint oc laah. Lorz PowerPoint oc. Meih zatv, meih koi jienv meih nyei PowerPoint liuz meih mingh share liuz meih aengx mingh zatv nzunc yaac duqv nyei. Fai meih zatv jienv share liuz meih mingh double click, click i nzunc meih nyei wuov. Ok, orv, yie koi jienv ndau fin-saeng wuov norm ninh ziouc share nzunc bieqc. Yie buatc fin-saeng wuov norm cuotv daaih nor maah jangx aqv. Ok, mv gunv fin-saeng wuov norm nyei oc. Ok, ih gunv fin-saeng wuov norm nyei. Ok, hnangv nor nzunc. Cuotv daaih oc, tov zuiz oc mienh muoz. Cuotv daaih lo nzunc nor. Buatc hnangv nzunc naaiv ga'kaeqv. Buatc fai? O, hnangv mienh muoz naaiv se orqc, Huei Naang Nyiuv nyei jiu-baang oc, yiem naaiv mungv naang deic orqc, ninh mbuo duqv gomv ziangx daaih. Naaiv se i baeng baeng fangx daaih ndaauv deix hlo deix hnangv liuz. Naaiv gengh zien nor gu'nyuoz nor hnamv daaih bieqc duqv 40 nyei mienh yiem naaiv gapv zunv zoux leiz-baaix 40 nyei dorngx orqc. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, laengz zingh wuov mienh muoz gorx-youz dorh muoz, laengz zingh yiem naaiv Taiv deic nyei jiu-baang, laengz zingh ziex norm jiu-baang orqc, mv gunv yiem Singapore fai yiem Gaux Lix orqc, wuov ninh mbuo yaac duqv dengv jienv orqc, caux jienv hnangv naaic yaac fin-saeng fai kongx gimv fin-saeng mbuo orqc, duqv maaih buonc orqc, jiu tong fienx hnangv naaiv nor bun naaiv ninh mbuo duqv gomv ziangx daaih orqc. Hnangv naaiv nor ninh mbuo oix jiu tong fienx oc, oix jiu tong, naaiv se gu'nyuoz orqc, gu'nyuoz kang liuz aeqv, oix jiu tong fienx bun mbuo mienh muoz orqc, yiem naaiv Taiv deic nyei, yiem Zingh Haiv, Paa Yauv, yiem Korng Laan, yiem naaiv haaix norm dorngx nyei jiu-baang hiuv baac yiem naaiv mungv naang. Hnangv naaiv nor 29 hnoi oc, 4 hlaax 29 orqc, yiem lungh ndorm zanc hnamv daaih 10 norm ziangh hoc orqc, oix jiez gorn orqc, nduoqc norm bienx 10 norm nyei ziangh hoc oix jiez gorn yiem lungh ndorm zanc oix fongc horc naaiv norm leiz-baaix dorngh. Hnangv naaiv nor se bangc naaiv norm qangx orqc, bangc naaiv Iu-Mienh dienx taaih jiu tong fienx deix bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv hiuv oc. Hnangv naaiv nor se laengz zingh camv orqc. Hnangv naaiv nor setv mueiz orqc, hnangv naaiv nor mbuo aengx daux gaux guon weic naaiv norm ziangh hoc orqc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc aengx tov fin-saeng daux gaux guon norm ziangh hoc orqc. Ziouv aac, yie mbuo ngorngx mangc gu'nguaaic lungh yaac buatc Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh maaih mba'hnoi, maaih hlaax hleix, maaih mbuonx, maaih qangx yie mbuo ba'laqc yuoqv haic. Tin-Hungh yaac bun mbuonx tengx torngv laangh. Yie mbuo ba'laqc nqaai haic, Tin-Hungh yaac bun mbiungc njiec liemh gaeng-zuangx naaiv norm ndau-beih ndau-touv nyei ga'naaiv. Haaix zanc yie mbuo nyei ziangh maengc buangh zuqc haaix nyungc, Ziouv Tin-Hungh yaac buatc, Ziouv Tin-Hungh yaac hiuv, weic zuqc meih ganh nyei buoz zeix yie mbuo daaih. Meih ganh tauv nyei qiex bieqc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih duqv ziangh taux ih zanc. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, hnoi-hnoi muonz-muonz yie mbuo yiem norm baamh gen se benx hiuang orqv gunv njiec nyei baamh gen, zoux bun yie mbuo haih mau, zoux bun yie mbuo haih suei, zoux bun yie mbuo haih kouv ziex nzunc. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, Ziouv Tin-Hungh yaac nitv fatv yie mbuo. Mv zeiz gorngv yie mbuo mv haiz Ziouv, yie mbuo mv buatc Ziouv liuz zuqc mv maaih. Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei, mv goiv yienc. Laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo duqv jiez gorn, duqv ziex hnyangx daaih, borqv jienv yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, yietc hlaax jiex yietc hlaax, yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, yie mbuo duqv gapv jienv yiem naaiv taan taux Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo hoqc hiuv nyei nyungc baav cong-mengh daaih bun yie mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv. Ziouv aac, maaih norm baav dorngx yie mbuo juangc jienv gorngv duqv toux, gorngv duqv jangv, corc maaih ziex norm dorngx yie mbuo mv duqv gorngv taux yaac mv duqv taan taux. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei naamh nyouz, mv gunv yiem Taiv deic, yiem Meiv Guoqv, yiem Zong Guoqv, yiem Faah Guoqv, yiem Janx-Zei Guoqv, dongh maaih hmuangv doic maiv haih zipv mv duqv longx nyei za'eix daaih tengx bun jaiv ndorm zinh nziouv hmuangx, ninh mbuo maaih fin-saeng fin-saengx nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo jangx taux Ging-Sou nyei waac, se gorngv yie mbuo maaih hnamv bun mienh, yie mbuo ziouc oix zuqc hoqc longc noic, yie mbuo zuqc hoqc guangc zuiz bun mienh, yie mbuo zuqc hoqc laanh zoux longx bun laanh, yie mbuo zuqc zipv Ziouv nyei waac, mv zeiz zoux ei yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv, zoux ei yie mbuo nyei hnyouv oix hnangv. Mv baac hnangv haaix nor bun Singx Lingh zorc yie mbuo, hnangv haaix nor bun Singx Lingh tipv qaqv yie mbuo zoux dongh yie mbuo zoux mv taux nyei dorngx, dongh yie mbuo mv ging hnyouv, yie mbuo mv buatc, yie mbuo mv hiuv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo oc. Laengz zingh haaix Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun mienh muoz-doic maaih noic nyei caux jienv yie mbuo, mbienx jienv yie mbuo. Norm-norm leiz-baaix yie mbuo yaac mv ndoqc, maaih ziex dauh zien hnamv haic nyei muoz-doic yaac orn hnyouv yaac dengv jienv Ziouv nyei gong. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv njiec muangx nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh aengx ceix fuqv njiec nqa'haav hingv aengx dorh mingh douc taan bun ganh dauh duqv haiz nyei mienh, yietc zungv duqv zipv cong-mengh, duqv zipv zien leiz yiem Ziouv daaih, bun yie mbuo haih benx guai nyei, haih benx nzangh nziepv nyei mienh, yaac ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc daaih puix duqv heuc benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz, puix duqv Ziouv Yesu zorc daaih, puix duqv Ziouv Yesu caangv cuotv yiem zuiz daaih, puix duqv Ziouv Yesu fioux nzengc yie mbuo daaih benx meih nyei cing-nzengc baeqc fingx oc. Laengz zingh haic meih, dor-ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Se laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv yaac buatc mbuo gan jienv, yaac ih muonz fin-saeng, ih ndorm fin-saeng mbenc nyei za'gengh orn hnyouv camv haic, maaih biei dauh die, biei dauh maa mingh zeiz yiem naaiv. Liuz nor se yie mbuo duqv dingh njiec dingh norm leiz-baaix, mbuo aengx laaih dingh norm leiz-baaix naaiv doix zuqc 12, feix hlaax 12 maiv mbuo corc yiem nyei orqc. Yiem nyei oc. Mv haaix ndau, weic zuqc deix i ziex hnoi naaic taux yie mbuo nyei Janx-Taiv nyei jiex hnyangx hnoi aqv. Taux yie mbuo nitv hnyangx hnoi nor, yie mbuo nyei deic-bung nor dingh gong nzengc, dingh gong buo biei hnoi nyei dorngx. Liuz nor mienh yiem Saint Laurent faaux mbong faaux jiex bung njiec ndiev bung daaih, yie naaic domh mungv nor mv nangc maaih. Se gorngv naaiv nor tov mbuox deix mienh muoz oc, yie naaiv Taiv deix mienh muoz mbuo cuotv jauv cuotv mingh nzuonx biauv la'haaix nor zuqc faix fim weic zuqc deix i ziex hnoi naaic maaih cie zong jaax maaih cie ndorpc la'haaix, weic zuqc janx jiex hnyangx ninh mbuo hopv diuv, hopv diuv liuz niouv cie daaih daaih mv mangc yie mv mangc meih nyei daaih nor, zong yienc hnyangx hnyangx nor maaih mienh ndortv camv haic, wuov mun camv haic, cie yaac waaic camv haic nor mbuo zuqc faix fim oc, mienh muoz faix fim. Hnangv naaiv laah mbuo bye bye mienh. Ziangh hoc aengx da'nqaang, aengx gauh nziouv yietc norm fai daaih dongh norm ziangh hoc, mbuox ninh mbuo duqv hiuv ziangh hoc nyei jauv. Gauh kaav hnamv daaih lengc jeiv nyei norm ziangh hoc, 10 norm ziangh hoc yiem naaiv Taiv deic lungh ndorm zanc mbuo duqv nyei liuz bun fin-saeng duqv hitv deix tien kuonx dingh haav bung laaix, bun fin-saeng duqv hitv deix tien kuonx nyanc dangh lungh hmuangx ndaangc. Mv zeiz nor beqv fin-saeng kouv haic nor nor yiem Taiv deic mv bung naaiv 10 norm se daaih ok nyei wuov nyungc hnangv naaic nor. 10 norm ziangh hoc, 10 norm ziangh hoc oc mienh muoz. Liuz nor lungh muonz, lungh muonz nor se ndau leiz-baaix muonz 8 norm ziangh hoc, doix norm ziangh hoc. Liuz nor naaiv se mbuo nyei leiz-baaix luoqc nor se 10 norm ziangh hoc. Hnangv naaiv baengh orn nyei fin-saeng, mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye, baengh orn nyei.